פרשת כי תבוא. און אזא שבת וואס איז יעצט, ווען מען שטייט, אזא שבת, געווען ר' חאצקל לעווענשטיין דער משגיח, ער פלעגט יעדן יאר דאס איבערחזר'ן פארן עולם, יעדן יאר. און דער מקור הדברים שטייט שוין אין חידושי הרי"ם. אז די גמרא זאגט אין מסכת שבת קי"ח, אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, ווען אידן היטן אפ צוויי שבתות ווערט מען גלייך אויסגעלייזט. זאגט די חידושי הרי"ם אז דער אויסגעלייזט די נגאלין רעדט מען נישט אויף א גאולה כללית נאר, נאר די זעלבע זאך אויף א גאולה פרטית וואס א איד דארף צו האבן. אויף א גאולה פרטית אויך די זעלבע זאך, אז טאמער מען היט צוויי שבתים ווערט מען אויסגעלייזט א גאולה פרטית. האט ער געשיקט אויסרופן ר' חאצקל לעווענשטיין יעדן יאר אז מען זאל וויסן ס'איז צוויי שבתים פאר ראש השנה, ווי איז נאך דא א זמן וואס א איד דארף א גאולה פרטית פונקט ווי ראש השנה? מיר האבן די הבטחה אז מ'וועט זיך נעמען די צוויי שבתים, היטן די צוויי שבתים, מיד נגאלין האט מען גלייך א כתיבה וחתימה טובה. ער פלעגט עס יעדן יאר אויסרופן, אפילו אין זיין לעצטן יאר האט זיך נישט געקענט רירן, האט ער ארויסגעשיקט דעם איידעם ער זאל אויסקלאפן אויפן בימה און זאגן דעם ווארט. אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, מיד נגאלין מיינט מען נישט נאר א גאולה כללית נאר די זעלבע זאך א גאולה פרטית וואס יעדע איד דארף צו האבן, אז מען נעמט זיך די צוויי שבתים מיד נגאלין האט מען א גאולה און מען האט א כתיבה וחתימה טובה. דער חידא ברענגט אין זיין ספר מראית העין אין שבת קי"ח ברענגט ער א אינטערעסאנטע זאך פירש הרב ר' יונתן אזוי ברענגט דער חידא אז דאס איז די טייטש לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים, וואס טייטש לך השם הצדקה אז דו האסט געזאגט אז מיט צוויי שבתים מ'היט ווערט מען גלייך אויסגעהיילט, מיט אזא קלייניקייט קען מען ארויסגיין פון גלות. לך השם הצדקה זאגט ער, והיא צדקה וחסד, דבדבר קל כזה מיט אזא קליינע זאך בלי טורח תבוא הגאולה. לך השם הצדקה, אזא צדקה וחסד, ולנו בושת הפנים, אז אפילו קליינע, אזא קלייניקייט האט מען אויך נישט געמאכט, אז מען האט איבערגעדרייט די שבת אויף בושת, א כלל ישראל האט נישט אפגע, מען האט דאך געקענט ארויסגיין פון גלות פון פון היטן די צוויי שבתים קען מען דאך ארויסגיין פון גלות, נו האלט מען דאך יעצט צוויי שבתים פאר ראש השנה, אויסנוצן אויסנוצן דעם שבת, ער טייטשט ולנו בושת הפנים אז מען האט איבערגעדרייט די פון שבת אויף בושת, בושת פנים, אז מען האט נישט אויסגענוצט. נו, אויסנוצן די צוויי שבתים, וואס הייסט אויסנוצן? אויסנוצן טייטש וואס שטייט אין רבינו בחיי, ער זאגט אין תהילים שטייט א פסוק מה אהבתי תורתך כל היום היא שיחתי, כל היום, פרעגט דער רבינו בחיי וואס הייסט כל היום? האט געדארפט שטיין כל יום היא שיחתי, וואס הייסט כל היום? זאגט דער רבינו בחיי כל היום מיינט שבת. א שבת קודש כל היום היא שיחתי בין איך נאר אין תורה. די לשון רבינו בחיי וכן אמר דוד מה אהבתי את תורתך כל היום היא שיחתי היה לו לומר בכל יום האט געדארפן צו זאגן בכל יום וואס הייסט בכל היום? וואס הייסט כל היום היא שיחתי? אלא שרומז על היום המיוחד היא השבת שהיה מתענג בו בעסק התורה כל היום. כל היום היא שיחתי, שבת איז געווען ביי מיר כל היום היא שיחתי. וואס הייסט אז עס איז געווען כולו תורה שבת. די זעלבע זאך אין תורה און די זעלבע זאך אין תפילה. ס'שטייט אין זוהר הקדוש אין תיקוני זוהר כ"א שטייט אז די תפילה ווערט נתקבל שבת. פונקט ווי עשרת ימי תשובה. יעדע תפילה וואס א איד איז מתפלל שבת ווערט נתקבל פונקט ווי עשרת ימי תשובה, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש. וואס הייסט אז עשרת ימי תשובה איז ידוע די לשון הרמב"ם אין פרק ב' אין הלכות תשובה הלכה ו', דער רמב"ם זאגט אז אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, אבער בעשרת הימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים היא יפה ביותר ומיד היא מתקבלת. א תפילה פון עשרת ימי תשובה, א צעקה פון עשרת ימי תשובה איז יפה ביותר ומיד היא מתקבלת. גלייך ווערט עס נתקבל. דער זוהר הקדוש זאגט אין תיקוני זוהר כ"א אז דער אז שבת ווערט די תפילה נתקבל פונקט ווי עשרת ימי תשובה. אויסנוצן די צוויי שבתים וואס מיד נגאלין. די צוויי שבתים וואס איז געבליבן אין דעם יאר וואס אויף דעם איז די הבטחה מיד נגאלין און פאר גאולה פרטית. אויסנוצן ר' בערל ראטה האט דערציילט אז ר' שלומ'קע זוויהלער האט אים אמאל געזאגט אז איין קאפיטל תהלים שבת איז שקול פונקט ווי 500 קאפיטלעך אינמיטן די וואך. איין בלאט גמרא שבת איז פונקט ווי 500 בלעטער גמרא אינמיטן די וואך. נעמען די צוויי שבתים און פלאקערן און קאכן. און אזוי שטייט אויך אין בן איש חי, דער בן איש חי ברענגט אין בן איש חי אין פרשת שמות, שנה שניה זאגט ער, דגדול הפועל הנעשה מעסק התורה ביום השבת. אלף פעמים יותר מן הנעשה בעסק התורה של ימות החול, טויזענט מאל מער ווי ימות החול. ממילא דאס אויסצונוצן. ער ברענגט דער מנחת אלעזר, דער מנחת אלעזר ברענגט פון תלמידי בעל שם, אז די עיקר כח התפילה פון א אידן איז שבת, ראשי תיבות, שבת שגורה תפילתי בפי. שגורה תפילתי בפי, יודע אני שמקובל, די עיקר כח פון א אידן שבת. און מאידך דער גאון ישראל וקדושו, די קדוש ישראל דער מגלה עמוקות זאגט, אז השם שמעה בקולי תהיינה אזניך קשובות, יא? זאגט ער שמעה בקולי תהיינה ראשי תיבות שבת. אז דעמאלטס איז די זמן וואס ווערט נתגלה נתקבל די תפילות. איז אז אונז רעדן מיר וועגן די צוויי שבתות מיד נגאלין. אז אונז רעדן מיר, ס'איז דא א ספר מחזה אליהו. ברענגט ער דארטן אין הקדמה אן אינטערעסאנטע מעשה, ברענגט דארטן א מעשה אזוי, אין אמעריקע איז געווען א רב וואס פלעגט גיין, קען זיין ער גייט נאך, יעדן איינמאל אין צוויי וואכן איז ער אריינגעגאנגען אין תפיסה מחזק זיין די אידן, אין תפיסה דארט, אין בית האסירים, מחזק זיין קירוב רחוקים. פארשטייט זיך דארטן איז געווען ממש קירוב רחוקים עס איז געווען דארטן פרייע חברה וואס זענען געזעצן דארטן פרייע חברה איז געווען דארטן איינער א פרייער נישט געהיטן נישט קיין תורה נישט קיין מצוות מען האט אים איינגעזעצט אויף פופצן יאר און ס'איז געווען אויף אפאר תיקים ס'איז געווען אזוי ער האט געהאט אויף אסאך עבירות איז עס געווען פופצן יאר שוין און דער רב איז דאך אריינגעקומען דארטן כסדר מקרב זיין מחזק זיין. איז האט ער געברענגט דארטן פאר דעם פרייער ווער ס'האט געדארפט חיזוק אין אידישקייט האט ער אים מקרב געווען אין אידישקייט, האט ער אים געברענגט א ספר וואס איז פאר מתחילים אויף הלכות שבת, פאר מתחילים, ווייסט דאך ווער ס'ווערט נתקרב אויף הלכות שבת. גייט אריבער אפאר וואכן, און דער רב קומט אריין דארטן אין תפיסה, און ער זעט אז דער פרייער אינג האט געדארפט זיצן פופצן יאר, ער איז פרייליך! פרייליך, פרעגט ער אים וואס ביסטו פרייליך? איך גיי ארויסגיין פון תפיסה. פשי, ווי גייסטו ארויס? האט ער געוואוסט אויף וואס ער זיצט, פופצן יאר דארף ער דא זיצן. האט ער געזאגט, ניין ניין, איך האב געזען אין די ספר וואס דו האסט מיר געברענגט, אז שטייט דארטן אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, מיד נגאלין, איך גיי היטן צוויי שבתים און איך גיי ארויס פון תפיסה. קיצור, דער רב האט מורא געהאט אז עס וועט דא זיין, עס וועט אים דא, עס וועט נפגם ווערן ביי אים די אמונה, ער האט דאך געוואוסט ער וועט נישט ארויסגיין, האט געוואוסט ער, האט ער אים געזאגט, רבי איד לעב נישט אין טעות, מיד נגאלין רעדט מען אויפן גאולה כללית, אויף גאולה שלימה, און שמרו ישראל שתי שבתים רעדט מען אויף גאנץ כלל ישראל, א גאנץ כלל ישראל וועט היטן צוויי שבתים, מיד נגאלין די גאולה שלימה, מען רעדט נישט קיין גאולה פרטית פון א פרט וואס גייט ארויס פון תפיסה. דער אסיר. דער איד האט אים געזאגט, דריי מיר נישט אין קאפ אריין, דא שטייט אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, שטייט נישט בציבור, ס'שטייט נישט בכלל, דאס איז בפרטות אויכעט, דריי נישט אין קאפ אריין, איך היט צוויי שבתים איך גיי ארויס. אמונה. ברענגט ער דארטן אין מחזה אליהו אזוי, דער רב איז דאך געקומען דארטן איינמאל אין צוויי וואכן, די קומענדיגע מאל האט ער נישט געקענט זיין, האט נישט געקענט דארטן קומען, און ווען ער איז געקומען די קומענדיגע מאל אין א חודש ארום, זעהט ער דער אסיר איז נישטא, ער איז נישטא, ווי איז ער? ער איז געווארן באפרייט. האט ער געפרעגט, האט מען אים געזאגט ער איז געווארן באפרייט. און מען האט אים געזאגט דארטן, די אסירים האבן געזאגט אז ער האט שוין געזאגט פאר ווען ער איז ארויס אז ער גייט ארויסגיין. ער האט געזאגט ער גייט ארויסגיין, ער איז געווען דא בשמחה ער גייט ארויס. וואס איז געווען? ווי איז ער געווארן באפרייט? דער דער שופט וואס האט אים איינגעזעצט, ער איז ארויסגעגאנגען אויף פענסיע. איז האט ער מחליט געווען נאך וואס ער איז ארויס אויף פענסיע, האט שוין נישט געארבעט. האט אויפגעהערט. אז ער איז ער וויל ארויסגעבן א ספר פון זיינע שווערע משפטים וואס ער האט גע'פסק'נט. פון די שווערע תיקים. איינע פון די שווערע תיקים איז געווען דער פארשוין. און ער איז אריבערגעגאנגען אויף גוט אויף דעם גאנצן פרשה, אויף דעם גאנצן תיק, איידער ער שרייבט עס אפ, האט ער געזען אלעס איז ריכטיג, אבער ס'איז נישטא גענוג עדות אויף דעם. ס'איז נישטא גענוג הוכחות אויף דעם. און ער איז אזא גלייכער דער שופט, איז זייער אזא גלייכער, ממילא איז געווען אזא גלייכער און איז צוגעגאנגען אין תפיסה האט אים ארויסגענומען פון תפיסה. איר פארשטייט? שמרו ישראל שתי שבתים מיד נגאלין, א גאולה פרטית. רבותי, ער איז דער ערשטער וואס האט געהיטן צוויי שבתים, אונז אלע האבן מיר דא נישט געהיטן קיין צוויי שבתים רבותי, אונז האבן מיר נישט געהיטן קיין צוויי שבתים. רבותי אזוי קוקט עס אויס ווען מ'גייט אריין אין די אמונה. אז אונז האבן מיר אריינגענומען די אמונה אין די לעצטע צוויי וואכן פון תשפ"ג. אין די לעצטע צוויי שבתים האבן מיר אריינגענומען די אמונה מיד נגאלין, ער האט זיך נישט געלאזט לאזן, דריי נישט די קאפ שטייט דא נישט בכלליות, שטייט דא שמרו שבתים שתי שבתים מיד נגאלין, יעדער איינער איך גיי ארויסגיין פון תפיסה. אונז האבן מיר אריינגענומען די אמונה, אונז האבן מיר אויסנוצן דעם שבת מיט אזא אמונה, אונז האבן מיר עס אויסנוצן, אויב אונז האבן מיר אויסגעלייזט ווערן. נישט געהערט אזא ווארט, א געשמאקע ווארט, רב חצקל לעווינשטיין, עפעס א שיינע ווארט, שמרו ישראל שתי שבתים מיד נגאלין, א שיין ווארט און געגאנגען ווייטער. ניין, דו וועסט עס גלייבן אז מען רעדט דא די לעצטע צוויי שבתים אין יאר אז מיד נגאלין א גאולה פרטית, און ס'איז נישטא קיין זמן וואס א איד דארף א גאולה פרטית פונקט ווי פונקט ווי שבת. פארשטייט זיך רבותי, די ערשטע זאך, אריינגעגאנגען צו דעם שבת, אויסנוצן דעם שבת איז די ערשטע זאך מיט א שמחה. שמחה אין שבת, ווי ס'שטייט אין מדרש וביום שמחתכם אלה השבתות, ווי די אגרא דכלה טייטשט די וואך, טייטשט די אגרא דכלה, שטייט תחת אשר לא עבדת את ה' אלוקיך בשמחה, טייטשט ער די אותיות נאך אשר איז שבת. די אותיות נאך אשר איז שבת, א אות נאך א' איז ב', א אות נאך ש' איז ת', א אות נאך ר' איז ש', דאס איז אותיות שבת. זאגט ער תחת אשר, די אותיות נאך אשר, שבת, לא עבדת את ה' אלקיך בשמחה, וועגן דעם איז די גאנצע תוכחה. ווייל שבת ביסטו נישט געווען בשמחה. תחת אשר, נאכאמאל. תחת אשר, די אותיות וואס איז אונטער דעם אשר. די אותיות וואס איז אונטער דעם אשר, דאס איז שבת. תחת אשר, ווייל די אותיות וואס איז אונטער אשר, ווייל שבת לא עבדת את ה' אלקיך בשמחה, ווייל דעמאלטס איז נישט געווען בשמחה, וועגן דעם איז נעבעך די תוכחה. דאס טייטש אז ווען קומט אריין שבת די ערשטע זאך די איד מיט א שמחה, מיט א שמחה די טייטש איז פארגעסן פון אלעס די גאנצע וואך, פארגעסן סיי פון צו ס'איז מצב הגשמי ביטער צו דער מצב הרוחני נאך ביטערער, דער דער פארגעסן פון אלעס ווער א נייע מענטש, תחת אשר לא עבדת את ה' אלקיך בשמחה, מען דערציילט נאך ביים רבי ר' בונם איז געקומען צו פארן, היינט געווען די יארצייט, היינט געווען די יארצייט פון רבי ר' בונם, איז געקומען צו פארן איינער צו אים אויף שבת, איז געקומען צו פארן איינער אויף שבת, יענער איז געווען א עצבן, עצבות, א איד איז געווען שטענדיג בעצבות, לא עלינו, לא עלינו. ער איז געקומען צו פארן אויף שבת, צו רבי ר' בונם, און מן השמים איז אזוי אויסגעקומען, ער האט נישט געקענט אויס, ער האט נישט געקענט אנקומען קיין פשיסחא, ער האט זיך געמוזט אפשטעלן אינמיטן וועג, נישט געקענט פארן, בקיצור, ס'האט זיך אפגעשטעלט, ער האט נישט געקענט פארן, ער איז ערשט נאר מוצאי שבת אנגעקומען קיין פשיסחא. ער האט נישט געקענט ממשיך זיין עפעס אינמיטן וועג, ער האט נישט געקענט, ער איז ערשט אנגעקומען קיין פשיסחא נאר מוצאי שבת. ער איז אנגעקומען קיין פשיסחא, ער גייט אריין צו רבי ר' בונם, זאגט אים דער רבי ר' בונם, איר ווייסט, זאגט ער אים, שבת איז א גרויסער גרויסער מכניס אורח, ס'קומט א גאסט איז ער אים מכבד, למשל אז ס'קומט ראש חודש שבת גיט ער אים אוועק דעם מפטיר מיטן מוסף, אתה יצרת, ס'קומט חול המועד גיט ער אים אויך אוועק מפטיר מיט מוסף, א יום טוב'דיגע מוסף און א יום טוב'דיגע מפטיר, ס'קומט יום טוב אין שבת, נאך מער ער איז אים מער מכבד, ער גיט אים אלע תפילות, די אלע תפילות איז שבת'דיגע, יום טוב'דיגע תפילות, נישט קיין שבת'דיגע, יא, די אלע, ווען יום טוב פאלט אין שבת איז יום טוב'דיגע תפילות, ווייל שבת איז א מכניס אורח, אז ס'קומט א יום כיפור אין שבת איז ער אים נאך מער מכניס אורח, נישט נאר די תפילות גיט ער אים אוועק, ער גיט אים אוועק די עסן אויך, מ'עסט נישט. אלעמען איז ער מכניס אורח, חוץ פון תשעה באב, אז תשעה באב פאלט שבת, זאגט ער אים קום מוצאי שבת. קום מוצאי, דאס האט ער אים געמיינט מרמז צו זיין, ווייל ער איז בעצבות, וועגן דעם האט ער נישט געקענט קומען צו אים נאר מוצאי שבת. וועגן דעם האט ער זיך אפגעשטעלט אינמיטן וועג. תחת אשר, די אותיות אונטער אשר, דאס איז שבת, ווייל דעמאלטס לא עבדת ה' אלוקיך בשמחה, לא עלינו ולא עליכם, די אייבערשטער שומר ומציל זיין, אויף דעם קומט די תוכחה. די טייטש איז, אז מיט א שמחה איז מען מנ נוצט מען אויס יעדע מינוט שבת, מיט א שמחה נוצט מען אויס די צייט. דא אור זרוע, דער אור זרוע איז מראשוני ראשונים, ער טייטשט אויף די וואכעדיגע סדרה א פסוק, דער אמת איז אויך א תוס' אין סנהדרין ל"ז עמוד ב', אבער דער אור זרוע טייטשט מיט דעם א פסוק די וואכעדיגע סדרה, שטייט די וואך את השם האמרת היום. להיות לך לאלוקים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו, שטייט שפעטער א פסוק והשם האמירך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דבר לך, זאגט דער אור זרוע היום מיינט מען יום המיוחד דאס איז שבת. שבת קודש, זאגט ער את השם האמרת היום, אז מען זאגט א לאנגע פסוקי דזמרה, מען האלט אין איין זאגן האמרת היום, מען גייט דאך זאגן, מען זאגט א לאנגע פסוקי דזמרה שבת, והשם האמירך היום זאגט ער, שחפץ בך אין דעם טאג יותר ממלאכי השרת, דער אייבערשטער האט ליב א אידן אין דעם טאג שבת מער פון מלאכים, רבותי איר הערט וואס דא טוט זיך? והשם זאגט דער אור זרוע פון ראשוני ראשונים, והשם האמירך היום שחפץ בך יותר ממלאכי השרת אין שבת, שבת האט דיר די אייבערשטער ליב מער פון א מלאך. גייסט אריין אין א שבת קודש. איך פארליינען חיבת הקודש, פארליינען אור זרוע, די לשון, די לשון פון אור זרוע. ער זאגט אזוי, ער מסביר דעם פסוק את השם, דאס איז אין אור זרוע אין הלכות שבת סימן מ"ב. זאגט דער אור זרוע אזוי. דהיינו טעמא שהוסיפו אלו שבחות בשבת פארוואס מ'האט מוסיף געווען פסוקי דזמרה רננו צדיקים לדוד הושענותי פארוואס מ'האט מוסיף געווען די אלע מזמורים זאגט ער דהיינו טעמא שהוסיפו אלו שבחות בשבת דאשכחן שלא בחר הקדוש ברוך הוא ביום השבת בשבחות של מלאכי השרת כי אם בשבחות ישראל. שבת, זאגט די אייבערשטער פאר די מלאכים איך דארף נישט ענקערע שבחים איך וויל היינט הערן שבחות ישראל, וואס? זאגט ער דאמרינן במדרש, דער מדרש זאגט דעם פסוק שש כנפיים שש כנפיים לאחד, א יעדער מלאך האט זעקס כנפיים, ווייל יעדן טאג זאגט ער מיט איין כנף שירה, מלאכי השרת משוררים מכל ימות השבוע משורר בכנף את יומו, דהיינו ששה כנפיים לששה ימים, יעדן טאג זאגט ער שירה מיט איין כנף. ביום השבת זאגט דער אור זרוע, ביום השבת אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם אין לנו כנף שנשורר לפניך, אונז האמיר נישט אונז האמיר נאר זעקס, תן לנו כנף שביעי ונשורר לפניך היום, גיב אונז א זיבעטע כנף ונשורר לפניך היום. אמר להם הקדוש ברוך הוא יש לי כנף אחד בארץ שמשורר לפני היום, שנאמר מכנף הארץ זמירות שמענו תפילת צדיק. די זעלבע לשון ברענגט תוס' אין סנהדרין ל"ז עמוד ב' אונטן, דיבור המתחיל מכנף הארץ, ברענגט ער דארטן תוס' די זעלבע לשון פון א תשובת הגאונים. תשובת הגאונים. אז דער רבונו, וואס איז די טייטש אין דעם? אז דער רבונו של עולם מאכט שטיל די מלאכים, איך וויל נישט הערן, איך וויל היינט הערן נאר מכנף הארץ. זאגט דער אור זרוע, ונראה בעיני, דהיינו דכתיב, דאס איז פשט אין פסוק די וואך, את השם האמרת היום, כלומר ביום המיוחד, דהיינו שבת, היום מיינט ביום המיוחד השבת, האמרת, זאגסט אסאך פסוקי דזמרה, את השם האמרת. והשם האמירך היום שחפץ בך יותר ממלאכי השרת. רבותי, בינו התבוננו, איך האב א דעה מער פון א מלאך השרת. קומט אריין אין א שבת, כל האומר ויכולו נעשה שותף הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. ווי האט ער געזאגט אז א שותף פון 1% אין די ריזיגע בנין, איז בעל הבית אויף די גאנצע בנין. מען טאר נישט פארקויפן אן זיין דעה. א שותף מיט 1%. ווי איך קוק נאר נישט אויס, אבער כל האומר ויכולו נעשה שותף. ער ווערט א שותף. נוץ אויס דעם שבת. לאמיר עס אויסנוצן מיט א שמחה גדולה אויסנוצן, ווי מען האט געשמועסט כל היום היא שיחתי דער רבינו בחיי, כל היום מיינט שבת, א כל היום היא שיחתי אין תורה, ווי מען האט געשמועסט די זוהר הקדוש אז די כח התפילה, אזוי זאגט די זוהר הקדוש, תפילה פון כח התפילה פון שבת איז פונקט ווי עשרת ימי תשובה, כח התפילה אז אלץ ווערט נתקבל, ווי די מגלה עמוקות זאגט שמעו בקולי תהיינה ראשי תיבות שבת. נו האט דער חפץ חיים האט דערציילט, ער שרייבט דאך אין משנה ברורה אז א רב זאל דרש'ענען צווישן מנחה און מעריב רבה דרבה, אזוי שטייט אין הלכה אין משנה ברורה, איז ער פלעגט עס מאכן, און איינמאל האט ער געדרש'ענט צווישן מנחה און מעריב, שבת נאכמיטאג, האט ער איינמאל דערציילט די מעשה אזוי, דערציילט, האט געוואלט די עולם זאל וויסן וואס דאס הייסט רבה דרבה, שבת, וואס הייסט א תפילה דעמאלטס, האט ער דערציילט. אז איז אריינגעקומען א איד נאך סעודת שבת, נאכן טשולנט, נאכן סעודת שבת, איז ער אריינגעגאנגען אין בית מדרש, גענומען א תהילים, זיך געזען נעמען זאגן תהילים, א צווייטע איד האט עס געזען, קנאת סופרים, האט די צווייטע אויך געעפנט א תהילים, די צווייטע האט געזען ווי דער ערשטער עפנט א תהילים, האט ער אויך געעפנט א תהילים. דער ערשטער האט געזאגט תהילים מיט א השתפכות הנפש, האט אנגעהויבן צו וויינען, האט די צווייטע אויך אנגעהויבן צו וויינען, שוין געטראפן אויף וואס צו וויינען. ביידע האבן געזאגט תהילים און געוויינט, אזוי ביז מנחה, שפעטער מעריב, נאך מעריב איז צוגעגאנגען דער צווייטער איד צום ערשטן און האט אים געזאגט, כ'האב געזען דו האסט אזוי געוויינט א תהילים און האסט זיך אזוי אויסגעבעטן מיט אזא השתפכות הנפש, דאגה בלב איש אשחנה, דערצייל מיר, הגידה נא לי מה דאגותיך, דערצייל מיר וואס איז דיינע דאגות? האט ער אים געזאגט, כ'וועל דיר זאגן, דער ערשטער זאגט פארן צווייטן, כ'וועל דיר זאגן, איך האב גאר א עלטערע טאכטער, און זי איז גאר א מוצלחת, גאר א מוצלחת, אבער א שידוך גייט נישט. פארוואס גייט נישט קיין שידוך? ווייל כסף מנלן, נישטא קיין געלט. נישטא קיין געלט. און ממילא זאגט ער אים א גאנצע וואך זעה איך איר נישט, אבער ס'קומט שבת קודש איך זעה איר ביים טיש, מיין הארץ פלאצט מיר. עס צוצוקוקן ווי זי ווערט אלט און און ווערט נישט קיין שידוך. אבער איר, לעבן איר וויל איך גארנישט טון. נאכן סעודת שבת גיי איך אריין אין בית מדרש, איך כאפ א תהילים, איך גיס זיך אויס צום אייבערשטן. עד מתי? זאגט דער צווייטער פארן ערשטן, כ'האב די זעלבע מעשה מיט א בחור. כ'האב א בחור א עלטערע בחור, א תלמיד חכם, א ירא שמים, א בעל מידות טובות. אבער א שידוך גייט נישט ווייל איך האב זיך אויך אפגעשטעלט ביי כסף מנלן. כ'האב נאכנישט קיין תשובה אויף די קשיא, כסף מנלן. מ'האט אריינגעשטעלט א שדכן אינדערמיט און די שידוך האט זיך געענדיגט. ווער זענען געווען די קינדער האט דער חפץ חיים געזאגט? די פיר גדולי עולם, בעל קונטרס הספיקות, דער ערשטער, דער צווייטער בעל קצות החושן, דער דריטער בעל ושב הכהן, דער פערדער ר' מרדכי, פיר גדולי עולם, האט דער חפץ חיים געזאגט דעם עולם אזוי, בזמניהם אין יענע צייטן, ידוע, נישט געווען קיין געלט, איז געווען תשב עד שתלבין ראשה, אז ס'איז נישט געווען קיין געלט, איז תשב עד שתלבין ראשה, האט נישט געקענט גיין קיין שידוך, א וואנט. אבער פון א פון אויג פון א תהילים'ל רבה דרבים גיט א קוק וואס האט אויסגעפועלט, נישט סתם א שידוך נאר א שידוך פון די פיר גדולי עולם. וואס הייסט וואס הייסט שבת'דיגע תפילות שבת'דיגע תהילים? א שבת'דיגע תהילים. דא מנהגים, אסאך מנהגים אין שבת נאכמיטאג ענדיגט מען תהילים פון ראש חודש פון מברכים אלול ביז שבת שובה. דא ביי די חבורות האט מען געמאכט יעדן שבת א א ספר. יא, ווי האלט מען דעם שבת האלט מען שוין ספר רביעי. על כל פנים אויסנוצן די צייט. בכלל ר' חיים פאלאג'י ברענגט אז מ'האט געוואוסט אז ס'איז געווען דריי גרויסע זמנים מסוגלים אויף תהלים, ווען? שבת, ראש חודש, יום טוב, ועל כולם חודש אלול. און וואס איז די סימן? די סימן איז ראשי תיבות אשרי, אלול, שבת, ראש חודש, יום טוב. די גמרא זאגט דאך כל מזמור שהיתה חביבה על דוד פתח באשרי וסיים באשרי. תהלים הייבט זיך אן אשרי, די סימן אז דעמאלטס איז פועל'ן אלעס גוטס. זמנים, רבותי, הויכע זמנים, געפינען מיר זיך היינט אין אזעלכע גרויסע זמנים, אויסנוצן אויף יראת שמים אין אלע עניינים, די כלי יקר ברענגט די וואך א מאמר וואס אונז האבן שוין גערעדט אפאר מאל, כלי יקר ברענגט די וואך אויפן פסוק יפתח ה' לך את אוצרו הטוב, יפתח ה' לך את אוצרו הטוב, את השמים, לתת מטר ארצך ב, לתת מטר ארצך בעתו. זאגט די כלי יקר אזוי. את אוצרו מיינט דאך די אוצר פונעם אייבערשטן, כביכול דעם סעיף פון רבונו של עולם, די כספת פונעם אייבערשטן. וואס ליגט דארטן אין דעם כספת? שטייט אין פסוק, דער רבינו בחיי טייטשט דעם פסוק, יראת השם היא אוצרו. זאגט דער רבינו בחיי, אז כידוע אז שטענדיג א מענטש לייגט אריין אין א כספת לייגט ער אריין א זאך וואס איז נישטא. יא, א כולל אינגערמאן פארדינט פלוצלינג 10,000 דאלער, גייט ער גלייך אין די כספת לייגט עס אריין. א בעל הבתישע איד ווייס איך נישט 10,000 דאלער צו לייגן אין כספת, 10,000 דאלער צו טיילן פאר צדקה. אבער וועט מאכן א הונדערטער, 100,000 דאלער, וועט ער אריינלייגן אין כספת. א גרעסערע גביר וועט אריינלייגן נאר א מיליאן דאלער אין כספת. זאגט דער רבינו בחיי, א מלך, א מלך האט דאך אלע כספת'ן, א מלך האט דאך אלע, אלע געלטער, האט דאך אלע אוצרות פון געלט, וואס לייגט ער אריין אין כספת, אין סעיף? ער לייגט דארטן אריין אבני חפץ וקורי גזילה, שטיינדלעך, בריליאנטן. וואס איז די געדאנק? ווייל אין כספת, אין א סעיף לייגט מען א זאך וואס איז נישטא. דאס איז די געדאנק. דארט לייגט מען א זאך וואס איז נישטא, עפעס א חביב, און דאס לייגט מען דארטן אריין. זאגט דער רבינו בחיי, דער רבונו של עולם האט דאך אלעס, אלעס, אלעס! דער רבונו של עולם האט דאך א סעיף, וואס לייגט ער אריין אין סעיף? כביכול, ס'איז דא איין זאך וואס דער אייבערשטער זאגט אז ער האט עס נישט, כביכול, כביכול זאגט ער האט עס נישט, וואס? מיין יראת שמים, ווייל הכל בידי שמים, חוץ מיראת שמים. טייטשט דער רבינו בחיי יראת השם מיט איין שמירת עיניים, איין פארמאכן די מויל, פארמאכן די אויג, היא אוצרו, גייט ער אריין גלייך אין דעם אוצר פונעם אייבערשטן. די כלי יקר ברענגט אים אראפ די וואך, און טייטשט די כלי יקר אזוי, יפתח השם לך את אוצרו, דו זאלסט נישט מיינען אז דער אייבערשטער דארף פאר זיך דעם סעיף, נאר פאר וועמען דארף ער די אוצר, ווען דו דארפסט פרנסה, ווען דו דארפסט א ישועה, א רפואה, יפתח השם לך את אוצרו, וואס האט עס פארמאכט, ס'איז אפגעהיטן פאר דיר, יפתח השם לך את אוצרו הטוב, את השמים לתת מטר ארצך בעתו, זאגט די כלי יקר, אבער וואס שטייט דא לתת מטר ארצך, די גמרא זאגט דאך אז די מפתח פון גשם, איז דאך א מפתח וואס שלא נמסרה לשליח, די אייבערשטער אליין האלט דעם מפתח, זאגט ער פארוואס? זאגט ער ווייל היות אז דאס איז פון יראת שמים פון א אידן, דאס קען נישט קיין שליח איבערקוקן, קען נישט קיין שום שליח קען עס נישט באקומען, דאס איז יראת שמים וואס א איד האט געהארוועט, א איד האט געהארוועט אויף דעם קען מען נישט קען מען נישט גיבט מען נישט איבער פאר קיין שום שליח נישט. יפתח, מען שטעלט זיך פאר וואס דאס הייסט, א אינגערמאן א בחור מיט איין שמירת עיניים מיט איין פארמאכן דעם מויל, דו שפאצירסט אין סעיף פונעם אייבערשטן. אין סעיף פונעם אייבערשטן. ווי זאגט ער, דער דער דברי שלום קוידינובער זאגט א מאמר נורא, אז יענע וואך האט מען דעם שבת געליינט כי תהיינה לאיש שתי נשים האחת אהובה ואחת שנואה, והיה הבן הבכור לשנואה. טייטשט ער אזוי, שתי נשים, דא איז דא צוויי יצר צוויי יצרים, ס'איז דא א יצר טוב, ס'איז דא א יצר הרע. פון ביידע וילדו לו בנים, ווייל די יצר טוב, וואס איז די תולדות פון יצר טוב? וואס איז די בנים? מען לערנט, מען דאווענט, דאס איז די תולדות פון יצר טוב. וואס איז די תולדות פון יצר הרע? אהובה איז די יצר טוב, השנואה איז די יצר הרע, מען דארף פיינט האבן דעם יצר הרע. די בנים פון דעם אהובה פונעם יצר טוב, מען לערנט, מען דאווענט. וואס איז די בנים פון דעם שנואה פון דעם יצר הרע? ווען א מענטש איז זיך מתגבר על יצרו, די גמרא זאגט דאך ישב אדם ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כעושה מצוה. יא, רשי זאגט, רשי זאגט דארטן אין קידושין ל"ט עמוד ב', אז מפני שכפה יצרו ונתגבר על יצרו, זאגט רשי אין לך מצוה יתירה מזו, נישטא קיין גרעסערע מצוה פון דעם, ווען כפה יצרו, פארמאכט די מויל, פארמאכט די אויגן, נישטא קיין גרעסערע מצוה, איז קומט אויס דאס איז די בנים פון די שנואה. וואס איז די בנים פון די שנואה? ווען איינער האט זיך מתגבר געווען אויפן יצר הרע, ער האט זיך מתגבר געווען אויפן יצר הרע, איז ישוב אדם ולא עבר עבירה נותנין לו שכר כעושה מצוה, איז דאס איז די בנים פון די שנואה. זאגט ער אזוי מסיים די פסוק, זאלסט וויסן והיה הבן הבכור לשנואה, דאס טייטש די עיקר קינד, די עיקר שכר איז פון די שנואה וואס נותן וואס ישוב אדם ולא עבר עבירה, כי זה הגדול יותר לפני המקום, וואס איז חשוב'ער ביי דעם אייבערשטן וואס האט זיך מתגבר געווען און לא עבר עבירה, מער פון די בנים וואס איז דא פון יצר טוב וואס דו האסט געלערנט און געדאווענט. והיה הבן הבכור, נאכאמאל, די בן הבכור פון דעם די בנים פון אהובה האט געלערנט געדאווענט. געלערנט גאנצענע שעות רצופות. די בנים פונעם שנואה וואס איז אז ישוב אדם ולא עבר עבירה נותנין לו שכר כעושה מצוה ווען איז דאס? רשי זאגט דאך בעבירה שבא לידו וכפה יצרו ולא עבר אין מצוה יתירה מזו זאגט רשי אין מצוה נישט זאגט ער והיה הבן הבכור וואס איז די עיקר שכר? די עיקר בן דאס איז לשנואה וואס ער איז נתגבר געווען אויפן יצר דאס איז די עיקר שכר. דערציילט אז דער בית ישראל איז געזעצן ביי איינעם אמאל, ער איז געווען אמאל א וויזיט ביי רבי אברהם אסטראלענקער, געווען זייער, זענען געווען זייער, ער איז געווען זייער געבינדן, איז ער געזעצן ביי רבי אברהם אסטראלענקער, האט ער אים געזאגט, אברהמעלע, דו געדענקסט אין פוילן? דו געדענקסט אין פוילן מ'האט נישט פארלאשן די לעקטער א גאנצע נאכט? מ'האט נישט פארלאשן די לעקטער אין בית מדרש א גאנצע נאכט, היינט 12 אזייגער פארמאכט מען די לעקטער? מען האט געלערנט א גאנצע נאכט, א גאנצע נאכט, היינט 12 אזייגער פארמאכט מען לעקטער. אינמיטן האט ער געגעבן דער בית ישראל א ריטש מיטן בענקל און האט געזאגט, און יאך זאג דיר אברהמעלע, אז איין מאל גיין אין יפו גאס און היטן די אויגן איז מער ווי לערנען א גאנצע נאכט. און יאך זאג דיר אברהמעלע, איין מאל גיין אין יפו גאס און היטן די אויגן איז מער פון לערנען א גאנצע נאכט. והיה הבן הבכור לשנואה. כ'מיין א חודש אלול איז דאך א זמן פון יראת שמים, זיך געבן א כאפ אויף מיט א יראת שמים, איר ווייסט די מלבים טייטשט איז דא א פסוק אין תהילים, השכילך, אין תהילים ל"ב איז דא א פסוק, השכילך ואורך בדרך זו תלך, איך וועל דיר באווייזן וואסערע א וועג צו גיין, איעצה עליך עיני, אזוי זאגט דער אייבערשטער, איעצה עליך עיני, אל תהיו כסוס כפרד אין און, זאגט ער א מורא'דיגע ווארט די מלבים. חודש אלול רבותי. ער זאגט השכילך איך וועל דיר געבן שכל. וואס? ווארט נישט מיט תשובה טון ביז דו כאפסט קלעפ. אל תהי' כסוס, זאגט ער, זיי נישט ווי א פערד וואס נאר ווען מען שמייסט אים דעמאלטס הייבט ער אן צו גיין. האב שכל איעצה עליך עיני זאלסט פארשטיין מיטן רמז היינט חודש אלול טו תשובה. כ'וועל פארליינען זיין לשון. השכילך, כ'וועל דיר געבן שכל. זאגט ער על פי זה אמר הלא אם כן טוב שלא ימתינו מלשוב בתשובה, ווארט נישט אויף תשובה טון עד שיכם השם עד שיכם השם בשבט מוסר. כסוס וחמור שאינו מבין ללכת בדרך עד שמכים אותו במקל. ווארט נישט אז מען זאל דיר דארפן שלאגן דעמאלטס וועסטו אנהייבן צו גיין. הלא טוב שבעת השכילך ואורך בדרך זו תלך, ווען איך איך גיב דיר שכל אז דו זאלסט מיך באווייזן בדרך זו תלך, ווייל לא יצטרך ליסרך ביסורים, נאר וואס? רק איעצה עליך עיני, זאגט ער שיהיה די בקריצת עין זאל זיין גענוג א רמז שתבין על ידי ללכת בדרך הישר. איעצה עליך עיני. השכילך, כ'וועל דיר געבן שכל, ואורך כ'וועל דיר באווייזן בדרך זו תלך אז אל תהי' כסוס כפרד, זיי נישט ווי א פערד וואס ווען מ'שמייסט אים דעמאלטס גייט ער, נאר פארשטיי איעצה עליך עיני זאלסט פארשטיין מיטן רמז, מען בלאזט שופר, פארוואס בלאזט מען שופר? פארוואס בלאזט מען שופר? להזהיר את העם שלא יחטאו. גיב מיר א שאקל, מ'האלט דאך דא אפאר וואכן פארן גרויסן טאג. שוין געזאגט וואס ר' חיים קניבסקי פלעגט זאגן, ער פלעגט זאגן אריה שאג מי לא יירא. פארוואס שטייט נישט שואג, לשון הווה, פארוואס שטייט שאג? יעדער איינער זיך מתבונן ווער ס'פעלט דא, ווער ס'פעלט דא אין דעם יאר, ווער ס'פעלט אין די לעצטע טעג, ווער נעבעך געפעלט, ווער ס'פעלט אין לעצטע וואכן, לעצטע חדשים, ווער איז נעבעך נישט געזונט געווארן, ווער איז נעבעך אהין אהער, ווער האט אנגעזעצט זיין געלט, ווער האט, וואס האבן נישט גע'חלומ'ט יענע יאר צוויי וואכן פאר ראש השנה אויף וואס צו בעטן, זיי האבן נישט גע'חלומ'ט אויף וואס צו בעטן, זעסטו יעצט די אריה שאג פון יענע יאר איז מי לא יירא, ווי כאפסטו נישט יעצט קיין יראת שמים? ווי כאפסטו נישט יעצט קיין יראת שמים? ווי זאגט מען, איז דאך א קשיא פון שאגת אריה, אריה שאג מי לא יירא, א קשיא פון שאגת אריה, מיט א קשיא פון דעם שאגת אריה קען מען פארענטפערן נאר מיט א מסילת ישרים, זיך אויסדרייען פון גלייכן מסילה. זיך אויסדרייען ביי מסילא נעלה, און צו זיך געבן א כאפ אויף. מען זאגט ס'איז געווען אין ירושלים איז געווען ר' יודל דער וועקער, פלעגט אויפוועקן דעם עולם צו סליחות, ר' יודל דער וועקער פלעגט פלעגט זיין פון ווארשעווע הייזער צו אונגערישע הייזער, שטייטס אויף צו סליחות, אזוי מיטן ניגון, פיר פארטאגס, און אזוי האבן זיך אלע אויפגעכאפט, שטייטס אויף צו סליחות, באקאנט מיטן ניגון. איז טאמער אלע, ער איז געווען למשל אין ווארשעווע הייזער, טאמער אלע האבן זיך אויפגעכאפט האט ער אפגעלאזט ווארשעווע הייזער און געגאנגען אין אונגערישע הייזער, טאמער האבן זיך נישט אלע אויפגעכאפט האט ער אנגעהויבן צו קלאפן אויף די טירן, שטייטס אויף צו סליחות, האבן זיך אלע אויפגעכאפט איז גוט, האבן נישט געקלאפט יענעם אויפן טיר, שטייטס אויף צו סליחות, האבן זיך אויפגעכאפט איז גוט, האבן נישט געקלאפט יענעם אויפן טיר, שטייטס אויף צו סליחות. האט מען געזאגט דעמאלטס אין ירושלים, אז טאמער מען כאפט זיך אויף ווען מען קלאפט ביי א צווייטן אין טיר, דארף מען נישט קלאפן אויף דיין טיר. מען גיט זיך א כאפ אויף צוויי וואכן פאר ראש השנה, אביסעלע מיט חשבון הנפש, פארשטייט זיך נאר מיט א שמחה, נאר מיט א שמחה. איך וועל פארליינען א לשון פונעם בית אהרן, וועט עטס פארשטיין וואס הייסט דאס א יראה מיט א שמחה אויף די טעג. א יראה, א יראת שמים מיט א שמחה אין די טעג. ער שרייבט דאס די אנדערע וואך אין פרשת נצבים שרייבט ער אזוי, והעיקר, וואס דארף זיין די טעג? זאגט ער והעיקר, צריך כל אחד ואחד להמשיך עליו היראה באלו הימים באיזה אופן שיהיה. יעדער איינער ביי זיך אביסל א בדק הבית מיט א יראה, א יראת שמים. פארוואס? זאגט ער, ווייל די כלל איז כשיש דין למטה אין דין למעלה. טוסט דא תשובה, מאכסט דא אביסל סדר, יש דין למטה איז אין דין למעלה, דאס איז מסלק די דינים אויבן. זאגט ער ואופן היראה, וואס איז דער אופן היראה, וואס איז יראת שמים, זאגט ער אזוי, אם הוא מאותן, זאגט דער בית אהרן, אויב ער איז פון די מענטשן המכירים קצת, וקרובים להשם יתברך, פון די וואס זענען נאנט צום באשעפער, איז דאך בוודאי יש להם יראה ופחד באותן הימים, יראה עילאה. אויב זיי זענען נאנטע מענטשן, האבן זיי דאך זיכער, האט ער זיך זיכער אין די טעג יראה עילאה. ואם לאו, איז מאימת הדין נפשי תבחיל, פון דעם עצם זאך צו וויסן אז גייסט דא פאר ספרי וספרי פתוחים. צריך מאוד, זאגט ער, צריך מאוד ליראה ולפחד וזה עיקר, די עיקר איז ליראה יראת שמים, ואז הקדוש ברוך הוא עושה עמם צדקה, דו האסט מורא? יעצט איז הקדוש ברוך הוא עושה עמם צדקה. זאגט ער צריך מאוד ליראה ולפחד, וזה הוא עיקר, דאס איז די עיקר, ואז הקדוש ברוך הוא עושה עמם צדקה, מיט דעם איז ער מסביר דעם מדרש, דער מדרש זאגט כשישראל עושין המשפט, השם יתברך עושה עמם צדקה, אז דו כאפסט דא א ציטער אויס צו צוויי וואכן פאר ראש השנה, לאמיר זיך נעמען, איז דעמאלטס השם יתברך עושה עמם צדקה, דעמאלטס וועט גלייך מאכן די אייבערשטער מיט דעם צדקה. דאס איז די טייטש, די גאנצע די גאנצע ראש השנה שטייט דאך אין זוהר הקדוש והאלקים עשה שיראו מלפניו, מיר קריגן יראת שמים, האסט יראת שמים, עושה עמם צדקה, יעצט זיי פרייליך. די שמחה, מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט דערציילן א אינטערעסאנטע מעשה ביים בית אהרן, וואס דאס איז אזוי מאפיין, איך מיין אויף די טעג, די מעשה איז נישט געווען אין די טעג אויף אלול, אבער דאס איז באווייזט אזוי ווי, ער האט דערציילט אזוי, אז עס איז געווען צוויי אינגעלייט, איינער איז געווען א ערנסטער, און איינער איז געווען א צו לעבעדיג, איינער איז געווען צו לעבעדיג, דארף זיין לעבעדיג, אבער ער איז געווען צו לעבעדיג. און דער בית אהרן האט געהייסן ביידע אינגעלייט זאלן לערנען דארטן ראשית חכמה אין שער היראה איז דא דארטן מסכתות, מסכת גיהנם, מסכת חיבוט הקבר, אזוי מסכתות וואס איז נישט אויף אזוי שפעט ביינאכט צו רעדן, נאך די מסכתות פילט מען נישט קיין טעם אין קיין פאלאפעל, בכלל נישט. אויב די עולם ווייסט וואס דאס איז, נישט קיין פאלאפעל, נישט קיין גלידה, מען פילט נישט קיין טעם אין די זאכן, ס'פארגייט די אפעטיט. בקיצור, ער האט געהייסן די צוויי אינגעלייט, דעם ערנסטער מיטן צו לעבעדיגער, זאלן עס לערנען דריי חדשים און זאלן צוריקקומען צו אים. זענען צוריקגעקומען צו אים, דער ערנסטער איז צוריקגעקומען צוברעקלט, צוברעקלט, צובראכן, נאך אזעלכע מסכתות, איי! און דער צו לעבעדיגער איז געקומען ווייטער לעבעדיג, זיך אזא. קודם איז אריינגעגאנגען דער ערנסטער האט ער געזאגט, אריינגעגאנגען דער ערנסטער, און ער איז אריינגעגאנגען צום בית אהרן, פרעגט ער פרעגט ער דעם בית אהרן וואס האסטו געזען דארטן, זאגט ער וואס איך האב געזען, די נשמה פאלט מיר ארויס, ער האט געזען וואס טוט זיך דארטן, מסכת גיהנם, מסכת חיבוט הקבר, עס איז דארטן, השם ישמרנו, און דו כאפסט א ציטער. האט דער בית אהרן בארואיגט, ער האט זיך היינט ס'איז נישט קיין רוצחים אויבן, ס'איז א אב הרחמים, ס'איז דאך דער אב הרחמים, האט דאס צו טון מיטן גרויסן אב הרחמים. בארואיג זיך, ס'איז פלגא עלי פלגא עלך, דער רבונו של עולם אב הרחמים, בארואיג זיך, האט אים בארואיגט, ער איז ארויסגעגאנגען רואיג. איז ארויסגעגאנגען אזוי רואיג, טרעפט אים אינדרויסן דער צו לעבעדיגער, ער פרעגט אים וואס האט דיר דער רבי געזאגט, האט ער אים געזאגט ס'איז אב הרחמים אויבן, ס'איז בארואיג זיך, ס'איז א רחמנות'דיגער טאטע, א טאטע פון רחמים, ס'איז נישט קיין. איז דער צו לעבעדיגער געווארן נאך מער לעבעדיגער. דער רבי אליין האט אזוי געזאגט. אריינגיין שפעטער דער צו לעבעדיגער, אריינגיין צום בית אהרן, פרעגט אים בית אהרן, יא, וואס האסטו געזען? זאגט ער, וואס איז איך האב געזען? איך האב געזען מסכת גיהנם, מסכת חיבוט הקבר, געכאפט א פחד. האט ער אים געזאגט, אלעס וואס דו האסט געזען איז נאכנישט קיין משל וואס ס'ווארט אויף דיר. ס'איז נאכנישט קיין משל וואס ס'ווארט אויף דיר. איז אריינגעגאנגען א דריטער שפעטער צום בית אהרן און פרעגט איז רבי וואס איז די אמת? און וואס טוט זיך דא? אים האסטו געזאגט אז בארואיג זיך ס'איז אב הרחמן, אים זאגסטו אז ס'איז נאכנישט קיין משיח, וואס איז די אמת? האט דער בית אהרן אים געזאגט ס'איז ביידע אמת, דער רבונו של עולם איז א אב הרחמים, וואס מיינסטו א טאטע וויל שלאגן? אב הרחמים, שלאגט וועגן די בעל הרחמים, ער וויל איין זאך זאלסט האבן יראת שמים, דער ערשטער איז געווארן ירא שמים, בארואיג זיך ס'איז בסדר, אב הרחמים, אבער דער צווייטער קומט אריין אזוי. דער רבונו של עולם וויל יראת שמים, דאס מיין איך איז אויך מאפיין אויף די טעג, אז ווען א מענטש כאפט א יראת שמים, איז פארקערט, איז ישמחו השמים ותגל הארץ לפני ה' כי בא לשפוט את הארץ, ישמחו השמים, דאס איז די גרעסטע שמחה, דער רבונו של עולם קומט אראפ, דער רבונו של עולם גייט קוקן אויף אונז, דער רבונו של עולם גייט אונז געדענקען לטובה, יום הזיכרון הזה, ווי דער קאלאשינער איז זיך ארומגעדרייט דארט אין ראש השנה מוסף האט געשריגן מי לא נפקד כיום הזה, ווער ווערט נישט געהאלפן אין אזא טאג? מלשון והשם פקד את שרה, ווער ווערט נישט געהאלפן אין אזא טאג? דו כאפסט א ציטער, אוי דארפסטו זיין פרייליך! אבער טאמער דרייסט זיך ארום, ער איז פרייליך יעצט פונקט ווי י"ד אדר. ס'רעדט נישט צו אים בכלל וואס הייסט עס, לעבעדיג דארף מען זיין, אבער פארשטיין ווי ער זאגט דארט אין די תנא דבי אליהו, ווי איז די לשון? יראתי מתוך שמחתי ושמחתי מתוך יראתי. דאס איז די כלל. יראתי מתוך שמחתי ושמחתי מתוך יראתי. פון א שמחה קריגן יראת שמים, פון יראת שמים קריגן שמחה. מיר זענען געפרעגט דארטן רבי יענקל קאזשעליק. מ'האט געפרעגט רבי יענקל קאזשעליק אין ירושלים. און ער פרעגט, נו וואס דארף מען טון חודש אלול? האט ער געזאגט, וואס הייסט מען דארף זיין פרייליך? מ'האט געכאפט דעם גנב. מען האט געכאפט דעם גנב, דעם יצר הרע, געכאפט דעם גנב, דארף מען זיין פרייליך. אבער דארף מען דארף זען אבער צו כאפן דעם גנב, יראתי מתוך שמחתי ושמחתי מתוך יראתי. אבער נאר מיט א שמחה, דער הייליגער חתם סופר זאגט יענע וואך וואס מען האט געליינט דעם שבת, מיט א לשון נורא, זאגט יקח איש אשה חדשה, רעדט אויף עבודת התשובה, זאגט ער דארטן אשה חדשה און תשובה, זאגט ער ס'פיר תנאים פון תשובה דארטן, די ערשטע זאך זאגט ער לא יצא בצבא, אויפגעהערט מיט אלע קיטקעס, יא, קוקט אריין אין חתם סופר וועט איר זען, לא יעבור עליו לכל דבר. קיצור זאגט ער די פערדע תנאי הד' זאגט ער ושמח, וואס טייטש ושמח? זאגט ער שמחה, די לשון פון חתם סופר, הד' די פערדע תנאי איז א שמחה והתלהבות בעבודת התשובה, כי העצלות והעצבות בזה היא עוון פלילי, תשובה טון מיט א עצבות איז א עוון פלילי זאגט די חתם סופר, כמו שכתוב תחת אשר לא עבדת את ה' אלוקיך בשמחה, די אייבישטער זאל אפהיטן. הד' איז א שמחה והתלהבות בעבודת התשובה, די שמחה ביי תשובה, א שמחה והתלהבות בעבודת התשובה, כי העצלות והעצבות בזה, תשובה טון מיט א עצבות איז עוון פלילי, כמו שכתוב תחת אשר לא עבדת את ה' אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, נאר מיט א שמחה. מיט א שמחה, ישמחו השמים ותגל הארץ, ווי זאגט ער לפני השם כי בא לשפוט את הארץ, כי בא לשפוט את הארץ איז ראש השנה, יא? איז לפני השם ווען איז? יעצט, אלול, דעם דארף זיין ישמחו השמים ותגל הארץ, לפני השם כי בא לשפוט את הארץ, אבער מען ווייסט דער מלך קומט אריין, ווייסט ס'איז א שמחה, דער מלך גייט איינשטיין ביי מיר אין שטוב, ס'איז א שמחה, אבער וואס טוט מען דעמאלטס? מען גיסט עקאנאמיקע אין אלע ווינקלען, דער מלך קומט אריין, מען הייבט זיך אן צו רייניגן. מען רייניגט זיך, מען פירט זיך נישט צוויי א האלב וואכן פאר ראש השנה פונקט ווי מען פירט זיך א גאנץ יאר. יעדער איינער, יעדער איינער פירט זיך אנדערש. דער בית ישראל פלעגט זאגן אז פארוואס איז די וואך פרשת ביכורים, סוף תורה, סוף סוף תורה פרשת ביכורים, ווייל ביכורים הייסט זיך באנייט. זאגט ער, מען זאגט דעם בחור האסט שוין אפגעטרויטן די גאנצע תורה, רבונו של עולם בעט באניי זיך פאר ראש השנה. האסט שוין אפגעטרויטן, איז שוין סוף כל התורה כולה. באניי זיך, ווער א נייער מענטש. קום לאמיר ווערן א נייער מענטש. ווי ס'איז ידוע, מ'זאגט מזל אלול בתולה, וואס טייטש מזל אלול אין די גמרא, אין די לשון אין די גמרא, קרקע בתולה שלא נחרשה מעולם. דער רבוש"ע זאגט איך מעק דיר אלעס אויס, קום א נייער מענטש. קרקע בתולה. מ'האט שוין געהאט נאכגעזאגט פאר אפאר וואכן צוריק פון ווילנער גאון, ראה אנכי נותן לפניכם היום, זאגט ער פאר ראש השנה, חודש אלול, זאגט ער נותן, שטייט נישט נתתי, איך הייב אן מיט דיר א נייע בלעטל, נותן. יעדער איינער זאגט א. הלוואי ווען איך קען יעצט בר מצוה האבן, אוי, איך קען זיך נעמען אין די הענט, זאגט די אייבערשטער ראה אנכי נותן, מען הייבט יעצט א בר מצוה, נותן, שטייט נישט נתתי. איי, איך האב דאך אפגעזינדיגט, זאגט ער היום, ווערסטו א בריה חדשה. האב איך זיך שוין צוגעוואינט אזעלכע שלעכטע הנהגות, ראה אנכי איך וועל דיר העלפן. די ווילנער גאון. און וואס טייטש ראה? זאלסט נישט מיינען נאר בזכות הרבים, ראה, איך זאג צו יעדן יחיד זאג איך עס. און זאלסט נישט מיינען אז מען דארף צופיל מוטשען איז עפעס די סחורה עפעס אזוי נישט וואס, לפניכם איך לייג עס פאר דיר איך מוטשע דיר נישט וואס טו ווי דו ווילסט. רבותי נאר די התחזקות התחזקות און יעצט און ווייטער. די וואך שטייט אין שמך השם לראש ולא לזנב. זאגט דער ישמח ישראל אז דער תרגום זאגט לראש ולא לזנב זאגט דער תרגום לתקיף. ולא לחלש, אזוי זאגט די תרגום, ונתנך השם לראש ולא לזנב, זאגט די תרגום לתקיף ולא לחלש, זאגט די ישמח ישראל ער ברענגט צו דעם פסוק אז שלמה המלך זאגט אין משלי רוח איש, רוח הייסט די גייסט, די שמחה, יכלכל מחלהו, זאגט ער וואס איז די טייטש? זאגט די ישמח ישראל, בכל עניני מחלה חלילה, הן בגוף והן בנפש רחמנא ליצלן, צו אין גוף צו אין נפש רחמנא ליצלן, העיקר זאגט ער איז איין זאך, התחזקות הדעת שהיא הראש, זיין דא תקיף, דעת און מח שבראש, ועל ידי זה יכלכל מחלהו, עס זיך אויסדרייען סיי בנפש און סיי בגוף. דאס איז על כך נאמר זאגט די ישמח ישראל ונתנך השם לראש זאל זיין א תקיף ולא לחלש. נאכאמאל, ער זאגט רוח איש יכלכל מחלהו, זאגט ער אין יעדע מחלה, צו ס'איז אין גוף צו אין נפש רחמנא ליצלן, איז די עיקר איז אז די איד זאל זיין א תקיף, האלט זיך שטארק, איר ווייסט די וועלט זאגט א ווערטל שניה לראש ולא לזנב, וואס איז די מעלה שניה לראש ולא לזנב? אז דער קאפ, מ'האט אים שוין צושניטן, מ'האט אים שוין אפגעפליקט, מ'האט אים שוין געקאכט און געבראטן און געהאקט, אבער קיין שוואנץ איז ער נישט געווארן, קיין זנב איז ער נישט געווארן, דאס הייסט שניה לראש. וואס דו גייסט אריבער בלייב א תקיף, לתקיף ולא לחלש, ברענג, מ'גייט זיך יעצט אנהייבן, מ'גייט פון יעצט אנהייבן, ביכורים, פון יעצט הייבט מען אן. פון יעצט גייען מיר אנהייבן, צוויי וואכן פארן גרויסן טאג. ווייל דער לינקער, דער יצר ארבעט דאך, ווי זאגט דער בן איש חי, בן איש חי זאגט אין בניהו ברכות ס"א, אויך געווען היינט די יארצייט, דער בן איש חי'ס יארצייט איז אויך היינט געווען. זאגט דער בן איש חי, טייטשט אזוי, די גמרא זאגט דארטן רשעים יצר הרע שופטם. זאגט ער דער יצר הרע, קודם פו, באזינדיגט ער א מענטש, יא? נאכן זינדיגן האט ער דאך מורא אז דער מענטש וועט וועלן תשובה טון, הייבט ער אים אן צו א שופט, ער ווערט א שופט זיינער, ער זאגט אים, אוי, דו ווייסט וואסערע חומר העוון דו האסט יעצט עובר געווען, וויפיל פגמים דו האסט יעצט פוגם געווען, וויפיל וועלטן האסטו יעצט חרוב געמאכט, ווייל ער וויל אים אריינגעבן אזוי אין הארץ א יאוש, ער קען נישט תשובה טון, ער ווערט כאילו זיין שופט. זאגט ער, אבער האב אביסל שכל, ווער איז דער ידיד וואס ער איז דיר לוחש די אלע ווערטער? ס'איז די זעלבע יצר הרע וואס וויל דיר באגראבן, זאלסטו וויסן שניה לראש ולא לזנב. ער פארשטייט ער ווערט זיין שופט, ער ווערט זיין רבי, ער זאגט זיין שופט, אוי וויפיל עולמות האסטו יעצט חרוב געמאכט, וויפיל האסטו יעצט פוגם געווען, ווייל ער וויל אים אריינגעבן אזא יאוש אז דו קענסט נישט תשובה טון, ער איז דער שופט זיינער זאגט ער, אבער האב שכל פארשטיי ווער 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 איז דא דער וואס גיט דיר אריין די מחשבות, האב שכל, פארשטיי ביכורים איז א נייע א נייע זאך, מען גייט מען גייט זיך אונטערנעמען פון דאס ניי. ווי זאגט די קאזשניצער מגיד, אז שטייט ובכתה את אביה ואת אמה, ירח ימים, איז ידוע די זוהר הקדוש, אביה זה הקדוש ברוך הוא, אמה זה כנסת ישראל, ירח ימים זאגט די זוהר הקדוש, דא הוא ירחא דאלול, חודש אלול. זאגט די קאזשניצער מגיד, פארוואס אבער שטייט ירח ימים, פארוואס שטייט נישט חודש ימים, פארוואס שטייט ירח? זאגט ער, די לבנה האט דריי נעמען, ירח הייסט די לבנה, לבנה הייסט זי, און אין די גמרא וויאזוי הייסט זי? סיהרא, יא דער עולם געדענקט די גמרא, סיהרא הייסט, וואס איז דאס די דריי נעמען? אנהייב חודש ווען ס'איז די מולד זי איז זייער קליין, דעמאלטס הייסט זי ירח, פארוואס? מלשון תינוק בן יומו, ירח בן יומו, די עולם געדענקט ביי פשטו מנח זרקא איז דא ביים סוף ירח בן יומו, ירח הייסט ווען ס'איז אנהייב א ירח בן יומו, ירח. ווען זי איז פיל אינמיטן חודש די לבנה, דעמאלטס הייסט זי לבנה. סוף חודש זאגט דאך די גמרא מען זעט איר נישט, איז דאך מתכסה, דעמאלטס סיהרא זאגט דער קאזשניצער מגיד ס'איז מלשון סיהרא בית הסוהר, זי איז פארמאכט אין א בית הסוהר מען קען איר נישט זען. זאגט ער פארוואס זאגט די זוהר הקדוש ירח ימים ראש איז חודש אלול דא ירחא דאלול, ווייל ירח איז דאך באנייט, דאס איז חודש אלול איז א זמן פונקט ווי א תינוק בן יומו ווערסט א נייער מענטש. פונקט א ירח בן יומו, פונקט א תינוק בן יומו ווער א נייער מענטש, דאס איז די גאנצע סוד פון חודש אלול, ירח ימים ווער באנייט, ווער א נייער מענטש, אבער ווער באנייט, ווער באנייט, ווי האט ער געזאגט ייטב לב מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, אז תשרי איז דאך די חודש השביעי, אלול איז חודש השישי, מי שטרח בערב שבת, ער ארבעט אריין אין חודש אלול, ער איז יאכל בשבת, ער וועט קענען האבן תשרי, ממילא איז אריינכאפן. אזא פרשה פון ביכורים וואס הייסט עס אריינכאפן די ישמח ישראל פארנומען די וואך, די ישמח ישראל קאכט ארום אין דעם אז דער ביכורים די וואך איז דא א משנה אין ביכורים פרק ג' משנה ג', זאגט די משנה. הגיעו קרוב לירושלים, די וואס האבן געברענגט די ביכורים זענען אנגעקומען נאנט קיין ירושלים, נאנט צו ירושלים, שלחו לפניהם ועיטרו את ביכוריהם. גלייך בית דין האט ארויסגעשיקט ארויסגעשיקט שליחים, מען האט מעטר געווען מיך גאר שיין די ביכורים, איך ווייס זייער שיין, שיינע עיצובים אזוי שיין, מען האט מעטר געווען די ביכורים, זאגט די משנה ווייטער, הפחות הסגנים והגזברים יוצאים לקראתם, אלע זענען ארויס, ארויסגעשטראמט פאר וועם? פאר די מביאי ביכורים, די גרעסטע שענסטע אידן דארטן ארויס. לפי כבוד הנכנסים היו יוצאים, וויפיל נכנסים ס'איז געווען מיט ביכורים, אזויפיל איז ארויס, אזוי גאנץ ירושלים ארויס. זאגט די משנה ווייטער וכל בעלי אומניות שבירושלים, אלע געשעפטן איז געווארן פארמאכט אין ירושלים, אלע געשעפטן פארמאכט, שואל עומדים לפניהם, מ'דארף זיך אויפהייבן פאר די מביאי ביכורים, ושואלים בשלומם אחינו אנשי המקום פלוני ובאתם לשלום. זאגט דער ישמח ישראל, דו ווייסט וואס די גאנצע משנה מיינט דא? איין ווארט, דאס איז די גאנצע פרשת ביכורים. זאגט ער א מצוה קלה, א תאנה שביקרה, ווער האט עס ווער? א אדם פשוט זאגט ער בתכלית הפשטות, א פעלדס מענטש, איך ווייס ווי ער קוקט אויס מיטן קוטשמע דא, אבער ער האט גענומען א תאנה שביקרה הרי זה ביכורים, גיב א קוק וואס דא טוט זיך, הפחות והסגנים והגזברים, זאגט ער די לימוד פאר יעדן איד זאל וויסן יעדע קלייניקייט ווי דו ביסט שאקלסט דעם כסא הכבוד. א מצוה קלה פון א אדם פשוט, אבער איין מצוה קלה האט יעצט עפעס געמאכט, ער שאקלט דעם כסא הכבוד, דאס איז די גאנצע לימוד דא פון דעם, ער קאכט אין דעם זייער שטארק, איך פארליין אביסעלע פון דעם לשון פון ישמח ישראל, נו כי במצוה הזאת יוכל כל איש ואיש לראות מה יקר חסדך אלוקים שאפילו מצוה קלה שמקיים אדם העובד בשדה, ואפילו רק חשב במחשבתו שחשב על התאנה שביקרה שתהיה קודש לה', היה יקר כל כך לפני הקדוש ברוך הוא, ואומר וקורא עליה. ולפיכך, הפחות והסגנים והגזברים יוצאים לקראתם, להראות שאפילו מצוה קלה מאיש פשוט בתכלית הפשיטות, א פעלדס מענטש, רק מחשבה טובה באמת, נתקבל לפני הקדוש ברוך הוא רחמים ורצון. זיצט א פשוטע אינגערמאן, איך ווייס ווי פשוט און פויער איך בין, אבער יעצט חודש אלול איך האב עפעס אזא מחשבה טובה. יא זאגט ער, רק מחשבה טובה, להראות שאפילו מצוה קלה מאיש פשוט בתכלית הפשיטות, רק מחשבה טובה באמת, נתקבל לפני הקדוש ברוך הוא ברחמים ורצון, וכל מלאכי רחמים מעטרין אותו מכמה עיטרין. און מסיים די ישמח ישראל, מזה יוכל כל איש לחזק את עצמו, יהיה איך שיהיה אין וואסערע מצב ער איז, אם יזכה לעשות אפילו מצוה אחת ומחשבה טובה אחת כל ימי חייו די. געשמועסט כמשוש חתן יעצט ביי די חתן, כמשוש חתן על כלה ישיש עליך אלקיך, א חתן גיבט פאר א כלה א טבעת, ווייסט וואס ס'איז? א שווה פרוטה, א שווה פרוטה, א גארנישט. די קליינע שווה פרוטה איז געווארן א אשת איש לדור דורים, אלץ איז געווארן מחובר, זאגט די אייבערשטער כמשוש חתן על כלה, פונקט מיט א שווה פרוטה וועסטו מיך אפקויפן ישיש עליך אלקיך, זיי זיך עפעס מקבל, דו וועסט מיך אפקויפן וועסט ווערן מחובר צו מיר בקשר עליון דאורייתא. עפעס. ס'איז דאך זמנים זיך נתעורר צו ווערן. ר' יששכר דוב בעלזער פלעגט זאגן אז חודש אלול דארף א איד זוכן מיט וואס צו נתעורר צו ווערן, מיט א ניגון מיט א ניגון, זאגט מיט וואס איז, מיט א ניגון מיט א ניגון, די עיקר מעורר זיין אויפצווועקן דעם קול דודי דופק, זאגן אויפן בעלזער רב זכרונו לברכה, דערציילט מען אז עס איז געווען גאנץ חודש אלול האט ער זיך געדרייט, זיך אונטערגעזינגען גאנץ חודש אלול דעם תנועה, מיט אזא בעלזער תנועה, דעם לשון פון דעם פיוט אין אנהייב יוצרות פון זכרונות אין דעם צווייטן טאג ראש השנה, שטייט דארטן אפחד במעשי, אפחד במעשי, אדאג בכל עת, אירא ביום דין, בבואי לזכרון, וואס וועט זיין די סוף? וואס וועט זיין די תכלית מיט אזא געפירעכץ? דער רמב"ם פסק'נט אז מען דארף תשובה טון, און דער ראב"ד קריגט זיך נישט דערויף. אפחד במעשי, אדאג בכל עת, אירא ביום דין, בבואי לזכרון. וואס וועט זיין די סוף? וואס וועט זיין די תכלית מיט אזא געפירעכץ? ער האט געזאגט מיט אזא געפירעכץ, הא? איר פארשטייט? און זיך געבן א שאקל, מיט א שמחה, מיט א שמחה זיך געבן א שאקל. דו ווייסט איינער האט געפרעגט אמאל רבי ישראל סאלאנטער וואס מאכסטו פון חודש אלול אזא בער? וואס מאכסטו וואס מאכסטו אזא בער? האט ער געזאגט ביסט גערעכט ס'איז נישט קיין בער. ווייל דוד המלך האט געזאגט כ'האב נישט מורא פון א בער גם את הארי גם את הדוב הכה עבדך, ער האט געהארגעט א בער. אבער פון ראש השנה האט ער געציטערט, פון וויאזוי שטייט, סמר מפחדך בשרי וממשפטיך יראתי, דאס איז טאקע נישט קיין בער, ס'איז אסאך מער פון א בער, אבער ווי האט געזאגט דער חפץ חיים, א תשובה איז נישט קיין בער, ס'איז מער נישט ווי א קער, מיט א בע ז, כמשוש חתן על כלה, א קער, עפעס, עפעס זיך געבן א שאקל, דאס איז די לשון הרמב"ם, מען זאגט אז וואס איז די נפקא מינה, ס'איז עפעס איין זאך אנדערש פון א בער, וואס איז די נפקא מינה פון א בער? ווייל ביי א בער, דו האסט מורא פון א בער, וואס טוסטו? אנטלויפסטו פון דעם בער, האסט מורא פון א בער אנטלויפסטו,. דא איך האב מורא פונעם אייבערשטן, יעצט אלול, ווי לויף איך? לויף איך אריין צום אייבערשטן. ביי א בער, איך האב מורא פון א בער אנטלויף איך, דא לויף איך אריין צום אייבערשטן, אזוי די לשון הרמב"ם, דער לשון הרמב"ם זאגט אין פירוש המשניות ראש השנה פרק ד', זאגט ער אזוי, שהם ימי, די טעג זענען ימי עבודה, והכנעה ופחד ומורא מהשם, ויראה ממנו, ומברח ומנוס אליו, כ'האב מורא פון אייבערשטן אנטלויף איך, און ווי אנטלויף איך? צו אים. פארשטאנען? וימי, שהם ימי עבודה והכנעה ופחד ומורא מהשם ויראה ממנו, ומברח ומנוס אליו. דא א לשון אזוי ביי די סליחות, ביי די ספרדישע, אתכסה מחמתך, כ'האב מורא פון דיר, אתכסה מחמתך, ווי באהאלט איך זיך? בצלך, ביי דיר. דארטן באהאלט מען זיך, דארטן די גרעסטע מבטח. נו, וויאזוי אנטלויפט מען צום אייבערשטן? ווי אזוי? ווי אזוי אנטלויפט מען? מיט גדרים אין יראת שמים, זיך מקבל בטבע זיך גדרים אין יראת שמים, גדרים אין יראת שמים וואס מער, ווי זאגט רבי גאדל, רבי גאדל אייזנער פלעגט צו זאגן, אז ס'איז דא, מען זעט אסאך מאל מען גייט אין די גאס, ס'שטייט דארטן זהירות, נישט אנרירן, צבע טרי, ס'איז פרישע פארב, זהירות צבע טרי, ס'איז פרישע פארב. ווייסט דאך מאכט זיך אזא אויבער חכם וואס ער וויל דווקא אנרירן, ער וויל זען צו ס'איז טאקע פריש פון נעכטן. ער כאפט טאקע. אבער ס'איז דא אסאך מאל ס'שטייט זהירות סכנת מוות. און דעמאלטס דער גרעסטער אויבער חכם וועט נישט מאכן אפילו בטעות צו נישט אנרירן דארטן. האט ער געזאגט זאלסטו וויסן א עבירה איז נישט זהירות צבע טרי, א עבירה איז זהירות סכנת מוות. מ'האלט יעצט רבותי, לאמיר זיך געבן א שאקל, לאמיר זיך געבן א שאקל, ווי זאגט די אמרי חיים א מורא'דיגע חיזוק ווארט, די אמרי חיים זאגט נדחי ישראל יכנס, זאגט ער וואס א מענטש איז דוחה שטענדיג, ער דוחה דעם, ער דארף עפעס אריין שיסן יענעם, ער האט עס דוחה געווען, ער איז דוחה, צו מיט די אויגן, עפעס די אויגן, ער איז דוחה, די אלע זאכן וואס דער מענטש שטופט אפ, יכנס, דער רבונו של עולם נעמט עס צוזאמען, ער נעמט עס צוזאמען אין זיין אוצר, ער זאל אים ביישטיין לזכות ראש השנה. נדחי ישראל, די אלע זאכן וואס דער מענטש איז דער איד איז דוחה, דארף יענעם עפעס אריינשיסן יענעם, איך דארף אים עפעס אריינגעבן, אה, ער איז דוחה. ער צו מיט די אויגן, ער איז דוחה. מיט די אויגן איז דוחה. די אלע נדחי ישראל, די מענטש איז דוחה. יכנס, דער רבונו של עולם איז מכנס אין זיינע אוצרות, דער רבונו של עולם נעמט עס צוזאמען אין זיינע אוצרות, ווייל דאס איז א אוצר חשוב אצלו. דאס איז זיין זכות פארן איד. צו זאגן קעגן דעם אז חודש אלול איז זמן מגביר זיין יראת שמים, יראת שמים נישט פונקט ווי א גאנץ יאר, זיך א הייב געבן, א הייב געבן, טאקע אין גדרים אין יראת שמים, זאגט די אמרי אמת פלעגט זאגן, די אמרי אמת האט געזאגט ואני אהיה לה נאום השם חומת אש סביב. די נאום השם שטייט דא פונקט אינדערמיט, ס'דארף שטיין ואני אהיה לה חומת אש סביב, נאום השם, ואני אהיה לה נאום השם חומת אש סביב, וואס האט אריינגעלייגט דעם נאום השם אינמיטן? האט די אמרי אמת געזאגט, דו פארשטייסט נישט וואס מ'זאגט דא, ואני אהיה לה נאום השם, א איד זאל וויסן וואס נאום השם, וואס גאט לאזט נישט איז א חומת אש. נישטא דארטן קיין ס'איז נישט זהירות צבע טרי. ס'איז נישט קיין זהירות, מאך עס נישט קיין צבע טרי דארטן. נאום השם דאס איז חומת אש, נישטא קיין פשרות אין דעם. פשרות איז דא נאר אין חושן משפט, נישט אין אור החיים. דער ראחמיסטריווקער רבי וואס איז יעצט אוועק, דער אמעריקאנער, נאך אינמיטן די שלושים דאכט זיך, איז ער, ער ברענגט אין ספר אין אמהות טהורות, ס'איז אריינגעקומען צו אים אמאל א רוסישע איד, א פשוטע איד, א פשוטע איד, און ער האט אים פארגעשטעלט וואס ער איז אריבער אין רוסלאנד, אלעס דינג, און ער האט אים פארגעשטעלט ווי ער האט געהיטן אויף תורה און מצוות די שווערסטע נסיונות. עס איז געווען גאר שווערע נסיונות און ער האט געהיטן די תורה און מצוות. און דער ראחמיסטריווקער האט געזאגט אז ער איז אזוי נתפעל געווארן פון דעם, ער איז אזוי נתפעל געווארן פון דעם, האט ער אים געזאגט, אזא מסירות נפש, אזא מסירות, ער איז געווען א פשוט'ע איד, זאגט ער, אזא מסירות נפש, אזא מסירות נפש. האט דער רוסישער אים געענטפערט, רבי איך פארשטיי נישט וואס איר זאגט. רבי איך פארשטיי נישט וואס איר זאגט, וואס הייסט דאס מסירות נפש? אז גאט לאזט נישט טאר מען נישט. ער מסביר דער ראחמיסטריווקער דארטן, וואס הייסט א פשוטע איד, דו ווייסט גאט לאזט נישט טאר מען נישט, וואס איז צוויי וואכן פאר ראש השנה לאמיר ווערן פשוטע אידן, נישט פון רוסלאנד, פון ארץ ישראל לאמיר ווערן פשוטע אידן, כל אחד ואחד בכל מקומות מושבותיהם, לאמיר ווערן פשוטע אידן. ואלקים עשה את האדם ישר, פשוט הייסט גלייך. ביי תקיעת שופר איז אויך דא פשיטא לפניה פשיטא לאחריה. נאכאמאל נאר מיט א שמחה, מיט א שמחה ס'איז ידוע פון חתם סופר און פון חידושי הרי"ם. ער זאגט ולא אנחנו עמו, ולא איז לא מיט א ו', די כתיב און די, פארקערט, די קרי איז מיט א א' און די כתיב איז מיט א ו'. יא, ולא אנחנו עמו. ולא ל' ו' און ל' א' איז אותיות אויף צוריק אלול. אלול. ידיעה. נו וואס איז די פשט? וואס שטייט אין דעם מזמור? מזמור לתודה, מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף א גאנץ יאר, מען איז מיט א בואי שעריו בתודה, חצותיו בתהלה, הודו לו, ברכו שמו, בוא שעריו אינעם נייעם יאר מיט א תודה, מיט א שמחה, מיט א שמחה. עס האט נישט צו טון, אבער א ריר דארף מען זיך געבן, מען טאר נישט בלייבן אויפן זעלבן פלאץ. חודש אלול בלייבט מען נישט די זעלבע. די טבעת ווי דארף מען האבן? עפעס דארף מען זיך געבן א שאקל דא. און ס'איז געווען תשמ"ה איז דא געווען ארץ ישראל, ס'האט צורידערט דעמאלטס ארץ ישראל, מקצה הארץ עד קצה. ס'איז געווען תשמ"ה פאר 37 יאר צוריק, די עלטערע אידן דא געדענקען מסתמא, געווען צוויי בחורים האבן זיך געדרייט בדרומה של ארץ ישראל, אין דרומה של ארץ, אינמיטן נאכט מיט פנסים. און יא, אינמיטן נאכט, זיי האבן נישט געוואוסט וואו זיי זענען, איז געווען צערודערט, א מענטש ווייסט נישט וואו ער איז, און די, בקיצור, מיט די פנסים האבן זיי געזען אז זענען, האבן זיי געזען אז ס'איז דא שינעס פון די באן וואס פירט קיין באר שבע, פשש, כ'ווייס שוין וואו איך בין, זיי זענען געגאנגען אויף די שינעס קיין באר שבע, מ'ווייסט וואו איך בין, שוין ברוך השם איך ווייס וואו איך בין. געגאנגען און געגאנגען און געגאנגען, צוויי דריי אזייגער ביינאכט, און געווארן אויסגעמוטשעט פון אזויפיל גיין, אז זיי מחליט געווען נאר זיך צו זעצן אויף אפאר מינוט. און זיך אוועקגעזעצט, איינער האט זיך אוועקגעזעצט אויף די שינעס פון באן, און איינער אויף א שטיין אונטער דעם. אבער זיי זענען געווען אזוי אויסגעמוטשעט, אז זיי האבן נישט געפילט, זיי זענען אנטשלאפן געווארן, אבער נישט סתם א תרדמה עמוקה מאוד. גאר א טיפע דזשים געכאפט ביידע. ס'איז געקומען א באן צו פארן, און דער קאטער האט געזען דארטן וואס ס'גייט דא פאר. ער האט געזען ס'זיצט דארטן איינער, האט געפריווט צו אפצוהאלטן, ער קען נישט, האט געפיפן פייפעריי, ער זאגט אז גאנץ באר שבע האט זיך געקענט אויפכאפן. דער בחור הערט נישט, האט געפיפן און געפיפן, ביז לא עלינו ולא עליכם, ער איז צוברעקלט געווארן דער בחור. ער איז צוברעקלט געווארן. האט מען דעמאלטס גערעדט, אלע דעמאלטס גערעדט ווען ער ווען ער האט אים געפיפן, דער קאטער דער האט אים געפיפן, וואס האט ער אים געפיפן? דערווייטער זיך א קילאמעטער? אה! דערווייטער זיך הונדרעט מעטער? אה! צען מעטער? אה! וואס האט ער געפיפן? דערווייטער זיך א סענטימעטער און ראטעווע זיך דאס לעבן! דאס איז די תקיעת שופר חודש אלול רבותי. דערווייטער זיך א סענטימעטער, רבונו של עולם בעט דיר איין זאך, גיב זיך א רוק! א סענטימעטער און ראטעווע זיך דאס לעבן פאר ספרי פתוחים. בעט דיר איין זאך, רוק זיך! זיי פרייליך, אבער גיב זיך א רוק! בלייב נישט די זעלבער. כ'ווייס די עולם האט דעמאלטס געזאגט אז ער איז געבליבן, ער האט געשלאפן טיף. איך ווייס נישט, איך מיין אז ער איז יא, האט זיך אויפגעכאפט. אז ער זאגט איז געווען האט געהאלטן איין פאר, ער האט זיך אויפגעכאפט. נו, נאך א מינוט צוויי, נאך א מינוט, נאך אפאר מינוט. נישט נאך אפאר מינוט, די רגע זיי מחליט. די עולם ווייסט וואס הייסט נאך אפאר מינוטן צו זען די פרי פארטאגס אין די בעטן. די רגע זיי מחליט. חודש אלול. נאר מיט א שמחה. אבער מיט א שמחה זיך גיבן א כאפ אויף ר' שלמה קלוגער זאגט א מאמר אז שטייט טוב אחרית דבר מראשיתו. זאגט ר' שלמה קלוגער אז עס איז ידוע די תקיעת שופר פון ראש השנה דאס איז דאורייתא. וואס מען בלאזט היינט איז נישט דאורייתא. היינט איז להזהיר את העם שלא יחטאו, ווי די טור זאגט אין, אבער זאגט ער טוב אחרית דבר, ס'איז בעסער זיך אויפכאפן פון די תקיעות סוף יאר מראשיתו בראש השנה, ווייל לעולם יקדים אדם תפילה לצרה, היינט זאלסט זיך אויפכאפן, עס איז אני לדודי. יעצט, יעצט איז די שפכי כמים לבך, ווי זאגט די בעל הפלאה, ער זאגט אז דרשו השם בהמצאו עשרת ימי תשובה, אבער כי יבוא אותו קרוב, א קרוב ביסטו יעצט, יעצט כאפ אריין. אויסנוצן די צייט מיט א שמחה, און נאר מיט אן התחזקות, התחזקות מיט אמונה אין בורא עולם, איז דאך די גאנצע פרשה דא, די שפת אמת זאגט, אז די גמרא זאגט אין ברכות י"ב כל שלא אמר אמת ויציב שחרית, אמת ואמונה ערבית, לא יצא ידי חובתו שנאמר, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. זאגט די טייטש דער שפת אמת אזוי, די עיקר עבודה פון א אידן איז אמונה ערבית, ווען ס'זעט אים אויס אזוי אביסעלע ערבית, ווען ס'זעט אים אויס ס'גייט ס'גייט אים נישט ווי ער האט געוואלט, זיך מחזק זיין מיט אמונה, אמונתך בלילות, דאס איז די עיקר, טוט לא אמר אמונה ערבית, אמונה אמת ואמונה ערבית לא יצא ידי חובתו, ער האט נישט יוצא געווען. די עיקר עבודה איז די מענטש ווען ער איז א מצב פון ערבות זאל זיך דעמאלטס מחזק זיין מיט די בירור אמונה, מיט התחזקות אין אמונה, דער מונקאטשער רב טייטשט רצה סורתם בעומדם בלילות, וואס איז די אייבישטער רצה סורתם? וואס בעומדם די מענטש האלט זיך שטארק בלילות ווען ער גייט אים אריבער א מצב לילה און האלט זיך מיט די אמונה, דאס איז די גרעסטע לימוד זכות פאר אים, רצה סורתם בעומדם בלילות. דאס ווען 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 ס'זעט אים אויס אביסעלע ערבות, זאגט אזוי די אמעריקאנער זאגן אזוי בדרך צחות, דרך צחות, אויף ענגליש איז דא PM און AM, פון 12 ביימיטאג ביז 12 ביינאכט ווען די זון גייט אונטער הייסט PM, פון 12 ביינאכט ביז 12 בייטאג ווען די זון הייבט אן ארויפצוגיין דעמאלטס הייסט AM. זאגן זיי אבדה אמונה ונכרתה מפיהם. וואס הייסט אבדה אמונה? ווייל ווען ס'איז ב PM דעמאלטס ווייסט ער זיך נישט צו מחזק זיין. ווען ס'איז PM ווען ס'ווערט טונקל. ווען ס'ווערט טונקל פון 12 פון 12 בייטאג ביז 12 ביינאכט רופן זיי דאך PM. ווען ס'ווערט טונקל דעמאלטס ווייסן זיי נישט מחזק זיין מיט אמונה. דאס דאס הייסט אבדה אמונה ונכרתה מפיהם ביי PM. און פארקערט ווען א איד ווייסט ווען א מענטש דארף א מפיהם טייטש איז ווייל ידוע די ווארט פון לעכעוויטשער אז אמונה איז נאר מיט די מויל האמנתי כי אדבר אבדה אמונה ווייל נכרתה מפיהם דו רעדסט נישט פון דעם אמרו לפני מלכות כדי שתמליכוני עליכם ביסט נישט אין דעם דרגה ביסט גערעכט אבער אמרו הייב אן צו רעדן זאג זאג אני מאמין רעד רעד ביז ס'וועט אנקומען שתמליכוני עליכם. לייג עס לייג עס אריין אין קאפ. ס'איז געווען דער סטריקעווער רבי זכרונו לברכה. סטריקעווער רבי זכרונו לברכה. זאגט א, ער זאגט א, אלע ווייסן אז ס'איז דא א קרי מיט א כתיב אין תורה. אסאך. אין גאנץ תנך איז דא א קרי מיט א כתיב. שטענדיג איז די קרי מיט די כתיב א געבינדענע זאך. אפילו וואס כ'האב פריער דערמאנט, לא מיט א ו' און לא מיט א א'. איז ביידע ולא. אדער מיט א ו' אדער מיט א א'. צו וואס מ'האט די שבת געליינט נערה, איז געווען נערה מיט א, די קרי איז מיט א ה', די כתיב איז אן א ה'. ס'איז די זעלבע זאך אבער די וואכעדיגע סדרה איז איין מאל אין גאנץ תנך וואס איז דא צוויי מאל א קרי מיט א כתיב וואס האט קיין שום שייכות נישט איינס מיטן צווייטן. ווי ביי די תוכחה שטייט יככה השם בפולים אזוי דארף שטיין אין ספר תורה. טאמער שטייט נישט אזוי איז עס א פסול'ע ספר תורה. בפולים דארף שטיין. און וויאזוי ליינט מען? מ'ליינט נישט בפולים, מ'ליינט בטחורים. שטייט נאך א איש אשר ישגלנו דארף שטיין ישכבנו נאך שטייט וואס איז דאס? וואס איז עפעס א אנדערע ווארט אינגאנצן די קרי מיטן כתיב שטענדיג א קרי מיט א כתיב האבן עפעס א שייכות דא גארנישט עפעס א אנדערע ווארט זאגט ער ווייל ביי תוכחה דא שרייט דאס די אייבערשטער ס'איז נישט וואס דו זעהסט ס'איז בכלל עפעס אנדערש דיר זעהט אויס שלעכט זאלסט וויסן איז באהאלטן עפעס אזא גוטס וואס דו פארשטייסט בכלל נישט וואס דא טוט זיך דו פארשטייסט בכלל נישט וואס דא טוט זיך. לא זו אף זו, זאגט ער, די הלכה איז אז דו מוזט אריינגיין, דער בעל קורא מוז אריינקוקן אינעווענדיג, ער דארף זען וואס שטייט בפולים און ער דארף ליינען בטחורים, זאלסט וויסן וואס דו ליינסט אבער ס'איז נישט ריכטיג. געכאפט? ס'איז נישט וואס דיר זעט אויס. דו זאלסט וויסן דא איז באהאלטן עפעס גוטס. פלעגט ער זאגן רבי יעקב שלום פריינד. ער ברענגט אין אלופי יהודה פון רבי יעקב שלום פריינד, ער זאגט אז רשי זאגט די וואך השקיפה ממעון קדשך מן השמים, זאגט רשי כל השקפה שבמקרא ווי ס'שטייט השקפה איז לרעה, חוץ מזו השקיפה ממעון קדשך מן השמים איז לטובה. זאגט ער כל השקפה שבמקרא לרעה, ווען קוקסט פון דא זעט עס אויס שלעכט, אבער השקיפה מן השמים דאס איז לטובה. ווען מען קוקט א הימעלישע בליק זעט מען, ווען מען קוקט עס פון אויבן זאלסט וויסן דא איז באהאלטן פאר דיר גרויסע זאכן, דא דארף מען האבן אביסעלע סבלנות. נאר וואס דען? א מענטש איז זיך מחזק, ער זאגט דער שפת אמת א מורא'דיגע ווארט, ס'איז מיט א הלכה אויף די וואך, ער זאגט עס אין פרשת ראה, אין פרשת ראה זאגט ער עס, אין שנת תרל"ה, שרייבט ער, די הלכה איז, די וואך ביי די תוכחה, אין מפסיקין בתוכחות, מען טאר נישט מפסיק זיין, מען טאר נישט מפסיק זיין אינמיטן די תוכחה, שרייבט ער דעם לשון רבותי. אפשר פארליינען, קודם זאגן דעם תוכן שפעטער פארליינען דעם לשון ווייל ס'איז א מורא'דיגע לשון. ס'איז אין מפסיקין בתוכחות. א מענטש חלילה ווען ער גייט אריבער עפעס א שוועריקייט, זאל ער נישט מפסיק זיין פון זיין מצב, ער זאל בלייבן שטענדיג ווייטער מיט די זעלבע אמונה, מיט די זעלבע אמונה ודביקות און די זעלבע שמחה. שרייבט ער ווייל כי אם אין האדם משתנה. אם אין האדם משתנה בפוגעו בו מידת הדין, ער ווערט נישט נשתנה, ער בלייבט מיט די זעלבע שמחה, מיט די זעלבע שמחה ואמונה, אין לה קיום להקללה, וחולפת ועוברת ממנו, ס'גיט זיך א גליטש אראפ פון אים, ס'קען זיך נישט האלטן. פון וואס האלט זיך עס זאגט ער, אך אם חס ושלום האדם מתפעל יותר מדי ער ווערט צובראכן, יש בזה נוסף קיום וחיזוק להרע, דאס מאכט אים א קיבל פון דעם ווערט ער, פון דעם האלט ער זיך. טאמער די מענטש ווערט נישט צובראכן זאגט ער גיט זיך עס א גליטש אראפ. דאס טייטש אין מפסיקין מתוכו, דו זאלסט נישט מפסיק זיין, זיי בלייב ווייטער די זעלבע לעבעדיגער, ווייל אזוי וועט עס נישט האבן קיין קיום, ס'וועט זיך אפגליטשן פון דיר. ווייל דאס טייטש אין, איך וועל פארליינען זיין לשון, ער זאגט אזוי, פירוש אין מפסיקין, וואס טייטש אין מפסיקין מתוכו? אין מפסיקין להעמיק ולחשוב מחשבות על הרפתקאות דעדו עליו. טראכט נישט אריין אין דעם. טראכט ווי מ'האט געזאגט אין ירושלים, טראכט גארנישט וועט זיין נאך בעסער, יא? טראכט נישט אין דעם. והוא ענין מידת ההשתוות, שיקבל את כל הבא עליו בשווה, סיי ביי חסדים מגולים או בדין. זאגט ער כי אם אין האדם משתנה בפוגעו בו מידת הדין, אין לו קיום להקללה, וחולפת ועוברת ממנו, עס גיט זיך א גליטש אראפ פון אים, ס'האט נישט קיין קיום, ס'קען זיך נישט האלטן. אך אם חס ושלום האדם מתפעל יותר מדי, בזה נוסף קיום וחיזוק להרע, פון דעם האלט זיך לא עלינו די רע. וזה אין מפסיקין שלא יפסיק מדביקות ובטחון שיש לו בקדוש ברוך הוא אף שיעבור עליו מה שיעבור. ער ברענגט א אינטערעסאנטע זאך אויך דארטן, און נאך אין א בריוו שרייבט ער עס שטערקער, אז תוס' זאגט דא א קליינע תוס' אין סוף מגילה, תוס' זאגט פארוואס אין מפסיקין מתוכחה, פארוואס טאר מען נישט געבן קיין עליה מיטן תוכחה? פארוואס טאר מען נישט געבן עליה? תוס' ברענגט א מדרש, ווייל אמר הקדוש ברוך הוא, אין שורת הדין שיהיו בני מתקללים ואני מתברך. איך בין נישט, איך קען נישט הערן קיין ברכו את השם המבורך ווען מיינע קינדער זענען אין א קללה. איך קען, דער רבונו של עולם זאגט, אין שורת הדין שיהיו בני מתקללים ואני מתברך. מיינע קינדער זענען דארטן, גייען אריבער שווערע צייטן, איך וויל נישט הערן קיין ברכו את השם המבורך. זאגט דער שפת אמת האט מען געטראפן א עצה, אז א מענטש גייט אריבער א שווערע צייט, ער זאל אנהויבן צו בענטשן דעם אייבערשטן, דאנקען און דאנקען און דאנקען, ער וועט זיך מוזן אפשטעלן, ווייל אין מן הדין שיהיו בני מתקללים ואני מתברך, ער וועט זיך מוזן אפשטעלן די קללה. אזוי שרייבט ער אין א בריוו. זיך מוזן, דאס איז די וועלט זאגט א מזמור לתודה איז א סגולה אפצושטעלן אלע צרות. ווייל בכלל די וואך די פרשה, די פרשה שרייט איין איין ווארט די די אנהייב פרשה, ס'איז אין חרדים קאכט אין דעם, די גאנצע פרשה ביכורים, הגדתי היום להשם אלקיך וואס זאגט רשי? שאיני כפוי טובה. וואס איז גאנצע פרשה? שאיני כפוי טובה. אוי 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 שאיני כפוי טובה, רבותי, די קב הישר ברענגט פייער דעם חרדים, אז א מענטש זיך צוגעוואוינען דאנקען דעם אייבערשטן, איך אפשר פארליינען דעם לשון פון קב הישר, אבער לייג קאפ יעדע ווארט, ער זאגט אזוי, אין לך אדם שלא נעשה לו נס, דרייסט זיך ארום געזונט, דארפסט נישט ווארטן זאל ווערן, זאלסט אויפהערן, זאל געשען דאס און דאס און שפעטער מאכן א סעודת הודאה מיט נשמת, און דעמאלטס וועסטו אינזין האבן ביי מודים מה אנחנו לך, נאר ווי דו דרייסט זיך ארום געזונט זאלסטו וויסן צו דאנקען. זאגט ער, זאגט דער קב הישר דעם לשון, אין לך אדם שלא נעשה לו נס, זאגט ער בפרט הדורות האלו, אשר הצרות מתגברים בכל יום ויום, גזירות ומלחמות עצומות, חרב ורעב, מצור ומצוק, וחולאים רבים לא עלינו, זאגט ער, ומי אשר האיר עליו הקדוש ברוך הוא חוט של חסד, והצילו מכל הפגעים רחמנא ליצלן, דער אייבערשטער האט אים געראטעוועט, יהיה לו לזכרון תמיד חסדי השם, האלטן אין איין דאנקען ולא להיות מכפויי טובה, זאגט ער ולא זו בלבד. ס'טייטש דאס איז איינמאל איינס. אויף דעם אז דו ליידסט נישט, אז דו גייסט נישט אריבער קיין מחלות קצרות, דו ביסט געזונט, דיינע קינדער געזונט, דו זאלסט אויף דעם וויסן צו דאנקען. זאגט ער ולא זו בלבד, אלא כל מי אשר משפיע עליו הקדוש ברוך הוא שפע של ברכה, שזוכה לישב בביתו בהשקט ובבטח, ובפרנסתו היא סדורה, זיצט ברוך השם מסודר, דו ביסט געזונט, מסודר פרנסה, שצריך ליתן שבח והודאה למקום על זאת, זאגט ער ומה מאוד מזהיר בספר חרדים, שזה מכלל מצות עשה של הגדתי היום לה' אלוקיך כי באתי אל הארץ הטובה. דאס איז די מצות עשה וואס מען ליינט די וואך ג' מכאן אזהרה על בני אדם המקבלים טובה והשפעה מהשם יתברך, אויב קריגן טובה ליתן שבח והודאה דאנק אפ דעם אייבערשטן אויף דעם, ולא לקרות כל קבלנה, ווער ס'איז קבלנה, המצרים, כדרך צרי העין אשר יותר מאשר נותן להם השם מזון מחיה יותר הם בוכים וקובלים. ס'איז א חובה הודאה צו דאנקען דעם אייבערשטן. דער לשון תנא דבי אליהו א פחד, תנא דבי אליהו שטייט אין לך שנוא לפני הקדוש ברוך הוא יותר מכפוי טובה, די מערסטע שנוא ביי דעם אייבערשטן, דאנק! דאנק דעם אייבערשטן! דאס הייסט דאנקען, אוי! ס'איז עפעס א איד אין לונדון האט דערציילט אז ער איז געווארן א יתום אלס בחור, און זיין טאטע, זיין טאטע האט געהאט א פאבריק פון מזון, פון עסנווארג, בקיצור ער איז געווען א בחור, און זיין מאמע האט געוואלט די אלמנה האט געזאגט מען מוז פירן ווייטער דעם פאבריק און מען זאל ברענגען עסן אין שטוב, און די מאמע האט געפאדערט, די מאמע האט געפאדערט אז ער זאל ארויסגיין ארבעטן, ער זאל גיין פירן דעם פאבריק. נישט וואס צו טון, מ'איז געווען פארן חתונה נאך א בחור. ער איז געגאנגען פרעגן הרב סגל, דער ראש ישיבה פון מאנטשעסטער, רבי זאב סגל, דער אדם גדול, ער איז אים געגאנגען פרעגן, בקיצור, דעמאלטס ער האט אים גע'פסק'נט אז ער זאל ארויסגיין, און דאס איז געווען די מציאות, מען האט געמוזט עסן אין שטוב, ער מוז פאלגן די מאמע אלמנה, ער זאל ארויסגיין ארבעטן, פארשטייט זיך פשיטא ואין צריך לומר, מען קען נישט ארויסלערנען פון דעם קיין הוראה לרבים, נאר דעמאלטס איז געווען א ספעציפישע מעשה וואס וואס הרב סגל האט בודק געווען די אלע עניינים ארום און ארום, האט אים געהייסן ארבעטן, שיקט נישט קיין בחורים ארבעטן, ס'איז געווען דעמאלטס אזוי, דעמאלטס האט אויסגעקוקט אזוי די בילד, אבער ער האט אים דעמאלטס אנגעזאגט, הרב סגל זאגט ער, ער האט אים געזאגט אז דו מוזט דא ארויסגיין ארבעטן, ער האט אים אנגעזאגט איין זאך, אז יעדן נאכט ביי מעריב ווען דו זאגסט ביי מודים על ניסיך שבכל יום עמנו, זאלסט זיך אפשטעלן דעמאלטס זיך מתבונן זיין א נס וואס איז אריבערגעגאנגען מיט דיר די היינטיגע טאג. דער איד האט דערציילט דא, האט געזאגט אז ס'איז אריבער שוין פערציג יאר פון די מעשה, נאך נישט געווען איין נאכט וואס האט נישט געהאט א נס אויף וואס צו דאנקען. א מענטש דרייט זיך ארום, ער ווייסט דאך נישט וויפיל ער האט צו דאנקען און צו דאנקען און צו דאנקען. דאס איז די הגדתי היום, רבותי, ס'איז דאורייתא, דאס זאגט דאך חרדים, ס'איז דאורייתא. להראות שאינו כפוי טובה. מען קען דען דאנקען דעם אייבערשטן? ווי פלעגט זאגן ר' משה פיינשטיין? זאגט לומר שאינו כפוי טובה, וואס איז לומר שאינו כפוי טובה? זאג איך קום דאנקען, וואס איז לומר שאינו כפוי טובה? זאגט ר' משה פיינשטיין, ווייל דאנקען דעם אייבערשטן וועסטו נישט קענען. עס קען נישט, ער גיט דיר די גאנצע צייט א אטעם, די קישקעס מיט די לעבן גייען, אלץ ארבעט, חלילה וחס ווען עפעס הערט אויף צו ארבעטן מאכסטו א גרויסע נשמת מיט א סעודת הודאה, יא? און אז אלץ ארבעט, קענסטו עפעס עספייען צו דאנקען? עסט נישט עספייען צו דאנקען, קענסט איין זאך באווייזן איך בין נישט קיין כפוי טובה, איך בין נישט קיין באנדיט, דאס קענסטו אפשר באווייזן מיט די אלע זאכן, אבער דו קענסט דאנקען דעם אייבערשטן? מיט אבער יעדן טאג על נסיך שבכל יום עמנו האט ער געטראפן. נאר דאס, פארשטייסט, על נסיך שבכל יום עמנו האט געטראפן אויף וואס צו דאנקען. די פראבלעם פון אונז איז דאך אז דער מענטש דרייט זיך ארום, דאס האב איך און דאס האב איך, און דאס האט ער נאר נישט, וועגן דעם איז ער צוקוועטשט, ער דארף חיזוק, יעצט דארף ער חיזוק, און יעצט איז ער, איז ביים חזון איש דארטן אריינגעקומען איינער האט אים געזאגט ס'קומט זיך אים א מזל טוב, האט אים געזאגט מזל טוב, אבער ווען יענער איז ארויס האט מען געהערט ווי דער חזון איש זאגט זיך אונטער צו זיך, ס'קומט זיך מיר א מזל טוב, ס'קומט זיך מיר. ס'איז אלץ קומט זיך אים, און ממילא איז ער שפעטער האט ער טענות. ער לעבט נישט מיטן מציאות. דאס קוקט אויס, אזוי קוקט אויס נעבעך דער עבר ביי אזא איינעם, און אזוי קוקט אויס דער עתיד מיט אזא איינעם. ער פלעגט זאגן רב חאצקל אבראמסקי, אז די ביי די עשרה ניסים אין משנה אין אבות, עשרה ניסים נעשו לאבותינו, די אלע עשרה ניסים, ווער ס'וועט באמערקן איז בלשון שלילי, ס'איז נישט געשען. מעולם לא הפילה אשה מריח בשר הקודש שבירושלים, מעולם לא הסריח בשר הקודש מעולם, מעולם לא נראה זבוב בבית המטבחיים, מעולם לא כיבו אש הגשמים גשמים אש על המערכה, מעולם לא אירע לכהן גדול ביום הכיפורים. אלץ איז נישט געשען. דאס איז דאס דרייט זיך ארום געזונט צו וויסן וואס פאר א ניסים ס'איז, און וויאזוי מען דארף דאנקען, נישט ווען נאר ווען ס'איז עפעס געשען און ס'האט זיך ארויסגעדרייט, וויאזוי מען דארף זיך דרייען און דאנקען הגדתי היום לה' אלוקיך, לומר שאיני כפוי טובה. דער דאנקען, דאס איז, ס'איז דא א בריוו פון רבי עקיבא אייגער, א מורא'דיגע בריוו, ער שרייבט דארטן זובח, ס'איז א פסוק אין תהילים נ', די לעצטע פסוק, זובח תודה יכבדנני ושם דרך. ושם דרך אראנו בישע אלקים, שרייבט ער אין בריוו אז מטבע הדברים איינער האט געטון א טובה פאר א צווייטן, האט דיר געטון א טובה, האט אים געגעבן געלט, צו וואס, דו זאגסט אים א יישר כח, קריגט יענער אפעטיט צו געבן נאכאמאל, זאגסט נישט קיין יישר כח, האסט אים א באנדיט, קענסט פארגעסן פון א טובה, קענסט פארגעסן ווען צו בעטן נאכאמאל, דו קענסט בעטן אבער ער וועט דיר נישט געבן. שרייבט דער רבי עקיבא אייגער בפרט אויב ס'איז א שר, א אדם חשוב, ער האט דיר געגעבן א טובה און האסט זיך נישט וויסנדיג געמאכט, אסאך ערגער. בקיצור ער גייט ווייטער און ווייטער ביז ער זאגט, על אחת כמה וכמה די מלך מלכי המלכים, די טו ער טוט דיר אזויפיל טובות, טאמער דו דאנקסט אים, וועסטו קריגן נאך, ווייל אזוי מטבע הדברים, מען זאגט א דאנק וויל ער דיר געבן נאך, הערסט אויף צו דאנקען, וויל איך נישט זאגן די אנדערע זייט, פארשטייט אליין. זאגט דער רבי עקיבא אייגער דאס טייטש אין פסוק זובח תודה, ווען דו דאנקסט יכבדנני ביסטו מיר מכבד, ושם דרך, דאס מאכט א וועג אז אראנו בישע אלקים זאלסט קריגן נאך ישועות, ווייל אז מען דאנקט איינעם, דאס גיבט די אפעטיט צו גיבן נאך ישועות, צו גיבן נאך. זובח תודה יכבדנני, די תודה וואס איז מיר מכבד, דאס איז שם דרך, דאס מאכט דעם וועג אז אראנו בישע אלקים מען זאל זען נאך ישועות. יא. ווי זאגט דער תפארת שלמה? וכתוב לחיים טובים. ווי שטייט דאס? אינמיטן מודים. ווי קומט יעצט אריין וכתוב לחיים טובים כל זמן אבותיך? ווי קומט עס דא אריין? אינמיטן מודים? יא, זאגט תפארת שלמה. ווייל אז דו דאנקסט וועסטו קריגן נאך. דאס איז ושם דרך אראנו בישע אלקים. אז ער זאגט מודים, זאגט מודים, דאנקסט, וכתוב לחיים טובים. אזעלכע וואס האבן געזאגט אז סוף יאר איז די ביכורים פרשת ביכורים הגדתי היום לה' אלקיך דאנקען דעם אויבערשטן אויפן גאנצן יאר און דאנקען און דאנקען און דאנקען אויף די גאנצע יאר און מען בעט גלייך אויף נאך א זיס יאר השם לך אראנו וישע אלקים. ווי די וואך הגדתי היום לה' אלקיך מען דאנקט די וידוי מעשרות שפעטער השקיפה ממעון קדשך מן השמים וברך את עמך את ישראל. ער רבי שלמה זלמן, רבי שלמה זלמן אויערבאך, ער שרייבט אויף דעם בדוק ומנוסה. א סגולה א מענטש זאל נישט האבן קיין דאגות, מענטשן דרייען זיך ארום היינט מיט דאגות, וויי! האט מורא אז דאס זאל נישט דאס איז דאגות און דאגות. זאגט ער א סגולה, ער זאגט ס'בדוק ומנוסה. א מענטש זאל זיך אויפשרייבן אויף א בלאט, אויפשרייבן די טובות וואס די אייבערשטער מאכט מיט אים. יעדע זאך וואס געמאכט א טובה, שרייב עס אויף. נאך א טובה, שרייב עס אויף. נאך א טובה, שרייב עס אויף. און די אלע טובות זאלסטו אינזינען האבן, זאלסט ארויסנעמען פאר מודים און זאלסט עס אינזינען האבן. אויף די אלע טובות. ער זאגט ס'בדוק ומנוסה. אז עס איז נישט האבן קיין דאגות. ווייל די פשט איז פשוט. וואס איז די פשט? וועגן דעם האט מען פריערט גערעדט. דער מענטש געדענקט נישט אז ער האט געקריגן דא א טובה פונעם אייבערשטן. ער געדענקט נישט אויף וואס צו דאגה'ן. ער איז במילא איז ער נאר פאר ווייל איז פארשטייט ער נאר אז דאס האב איך און דאס האב איך און דאס האב איך. דאס איז פשוט. דאס איז נישט איך האב. איך מוז עס האבן. ס'איז דאך מיינע. און נאר דאס, פון דעם דאגה איך. דאס איז דאך דאס אויך נישט. דאס האט דער אייבערשטער דיר געגעבן. עס וואס אריינלייגן אין קאפ איז וואס האט דיר געגעבן דאס, האט דיר געגעבן דאס אויך. האסט נישט אויף וואס צו דאגה'ן. עס מאכט אביסל א סוויטש אין מח דא אביסל. אזוי האט געשריבן אויף אזוי שרייבט רבי שלמה זלמן זאל אויפשרייבן די אלע טובות, אויפשרייבן די אלע טובות, און ביי מודים עס אינזינען האבן. ממילא ער זאגט וזה בדוק ומנוסה. אזוי די טובות, די דאנקען, די דאנקען, וויסן ווער בין איך, וואס בין איך. אור החיים הקדוש טייטשט די אנהייב וענית ואמרת, רבותי, ווי די וענית ואמרת איז די וואך א שטיקל וואס איז כדאי אלע זאלן עס דורכלערנען, ס'איז די שטיקל מ'האט עס ארויסגעגעבן שוין היינט, די שטיקל פון אור החיים הקדוש, די גאנצע פסוק איז דאך א מורא'דיגע אור החיים הקדוש, ער רעדט דאך דארטן ארום. ויצעק, אה? יא, אינמיטן, אינמיטן זאגט ער דארטן ונצעק אל השם אלקי אבותינו, ער שמועסט דארטן ארום והצצתי בפרשה זו, אז די נפש, די התנצלות וואס די נפש זאגט אויבן, קוקט אריין, די עולם איז גוט דורכלערנען. אינמיטן זאגט ער וואס איר, וואס ער זאגט יעצט ונצעק אל השם אלקי אבותינו, ער זאגט ונצעק, זאגט ער כאן רמז הכתוב שצריך האדם שיתפלל להשם בכל יום שיצילהו מיצר הרע. ונצעק, כמעשה נראה בעמרם. ער זאגט א מענטש דארף שרייען יעדן טאג צום אייבערשטן ונצעק אל השם אלקי אבותינו. ער זאגט ארמי אובד אבי מיינט די יצר הרע, ארמי אובד אבי, וירד מצרימה, האט זיך צוגעקלעבט צו די מצרים זיינע די גוף. שוין, בקיצור זאגט ער אינמיטן ונצעק אל השם אלקי אבותינו כאן רמז הכתוב שצריך אדם שיתפלל להשם בכל יום שיצילהו מיצר הרע. און דעמאלטס איז וישמע השם את קולנו, דער רבונו של עולם האט אויס און יא. דער עולם זאל עולם זאל עס לערנען און באריכות אינעווענדיג, אבער איך האב געמיינט עפעס אנדערש, איך האב געמיינט די אנהייב פון וואס ער, נאך פאר והצצתי, והצצתי הייבט שוין נישט אן, פאר והצצתי זאגט ער וואס הייסט וענית ואמרת, וועמען ענטפערן, קיינער האט נישט געפרעגט וואס איז וענית, זאגט דער אור החיים הקדוש וענית מלשון עני, כ'וועל פארליינען דעם לשון, לשון אור החיים הקדוש איז אזוי, ואפשר שהוא עוני, וענית מיינט ארעם, כאדם פחות, א נידעריגע מענטש, א גארנישט, שקיבל טובה גדולה ממלך, שמענה עצמו לפניו בלב נשבר, און ער זאגט ווער בין איך, דער מלך, דער גרויסער מלך האט מיר געמאכט א טובה, זאגט ער וענית ואמרת כמו כן, הוא יכניע עצמו לפני השם, וואס טייטש וענית ואמרת? געדענקען די אלע טובות. רבי איסר זלמן מלצר, ער ברענגט אין הקדמה אין אבן העזר, אין חלק ב', עבודה, ברענגט דארט אין הקדמה א אינטערעסאנטע ווארט, זאגט א מורא'דיגע געדאנק, ער זאגט ביי מזמור שיר חנוכת הבית, איז אויף חנוכת בית המקדש, יא? מזמור שיר חנוכת הבית לדוד איז אויף חנוכת בית המקדש. אינמיטן דארטן הודאות השם אלוקי שועתי אליך ותרפאני. און הודאות אז איך בין געווען קראנק, האסט מיר אויסגעהיילט, חייתני מירדי בור, וואס הייסט אויף חנוכת הבית אויף ותרפאני, וואס גייט דא פאר? זאגט ער א שטארקע געדאנק, ער זאגט אזוי, עס איז געווען עפעס א ארעמאן, א צעבלוטיגטער ארעמאן, וואס לא עלינו ולא עליכם איז קראנק געווארן אויכעט, זאגט ער אין די רגע וואס ער איז קראנק געווארן, האט ער שוין, איז ער מתפלל נאר אויף איין זאך, רבונו של עולם נעם אוועק פון מיר די מחלה, נעם אוועק הסר ממני כל חולי, נעם אוועק די מחלה, דאס. נאך וואס ער איז געזונט געווארן, בעט ער שוין עפעס אנדערש, בעט ער שוין יעצט פרנסה. טא דער רבונו של עולם האט אים געהאלפן, ער איז געווארן פיין, פרנסה בריווח, ס'איז געווארן ענני ונרחב קה, ער איז געווארן א עשיר, און עד כדי כך אז ער האט אנגעהויבן צו בויען א גרויסע פאלאץ, א ארמון עשיר, און מאכט א גרויסן חנוכת הבית, און ער דאנקט דעמאלטס דעם אייבערשטן אויף וואס? אויף די גרויסע פאלאץ, חנוכת הבית, אויף די גרויסע דירה נאה, ער האט פארגעסן אז ער איז געווען אמאל קראנק, ער דארף דאנקען ער איז געווארן געזונט, ער האט פארגעסן אז ער איז געווען אמאל ארעמאן, דאנקען ער האט געהאט פרנסה. דער דוד המלך ביי מזמור שיר חנוכת הבית האט אזוי אנגעהויבן צו דאנקען אויף אלעס, השם אלוקי שברתי אליך איך בין אמאל געווען ותרפאני האסט מיר אויסגעהיילט פון די מחלה, און איך געדענק חייתני מיד ובור, ווען איך פרנסה געווען אין דר'ערד און דו האסט מיר געראטעוועט, און יעצט דאנק איך דיר, זאגט אויף אלצדינג האט ער געדענקט צו דאנקען. זאגט ער די שלימות הידועה, דער מענטש ער מאכט א חנוכת הבית האט פארגעסן בכלל ער דארף געדאנקען אויף דעם וואס פון די מחלה צו פון וואס, די הודאה איז צו געדענקען אלע פיטשיווקעס. יא. געדענקען דאנקען. מען זאגט נאך עפעס אזא ווארט א ווערטל, איז דאך ידוע, די גמרא זאגט אין ברכות דף כ, אלע געדענקען די גמרא, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, כתוב בתורתך אשר לא ישא פניו ולא יקח שוחד, לא ישא פניו ולא יקח שוחד, און דא שטייט ישא השם פניו אליך, וואס האט דער אייבערשטער געענטפערט? אמר להם וכי לא אעשה להם פנים לישראל, שכתבתי להם בתורה, איך האב איך האב זיי געשריבן ואכלת ושבעת וברכת, אז נאר ביי שביעה וברכת, און והם החמירו על עצמם, עד כזית ועד כביצה אפילו ביי כזית מאכן זיי אויך ברכת המזון, און ממילא פאר דערפאר דארף איך זאגן ישא השם פניו אליך וועגן דעם איז ער נושא פנים. זאגט ער, און וואס איז די טייטש אז ווען א מענטש זוכה איז נושא פנים? איז דא אמאל איינער, ער מיינט אז תשפ"ג וועט זיין ביי אים שיעור שביעה פון ניסים ונפלאות, ווייל זעט ער האט צו בענטשן, ס'איז נאר א כזית פון ניסים ונפלאות, אבער ער בענטשט אויף דעם, ער בענטשט, איך בענטש אויף די ניסים אפילו פון א כזית, ער איז זוכה צו א נשיאת פנים ראש השנה, נו ווער דארף נישט קיין נשיאת פנים ראש השנה? קל אמונה בעל כרחו דין אם תמצא לומר כדין מי יזכה לפניך בדין. יא, מען דארף דאך א נשיאת פנים, וויאזוי מען זוכה צו א נשיאת פנים אז דו דאנקסט דעם אייבערשטן אפילו אויף א כזית, אויף יעדע נסיעה, אויף יעדע זאך דאנקסטו דעם אייבערשטן, אויף א כזית אויך, וועסטו האבן א נשיאת פנים וועסטו זוכה זיין. יא, דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן און אזוי געדענקען צום אייבערשטן, ווי זאגט די וועלט, געדענק עס אלץ פונעם אייבערשטן. ווי דארטן איז געווען דארטן איינער א דאקטער איז אריינגעגאנגען צום רעבן, ער ווייסט ער איז א קארדיאלאג, א גרויסע הארץ דאקטער, האט געלערנט יארן די פאך, ער ווייסט קיינער קומט נישט אהין, אויף וואס בין איך א דאקטער? ער האט געוויינט פארן רעבן, אויף וואס בין איך א דאקטער? קיינער קומט נישט, קיינער קלאפט נישט. פרעגט אים דער רבי, זאג נאר, איינער קלינגט דיר אן, ער דארף א דאקטער, וואס זאגסטו אים? איך קום שוין אריבער. אה, מאך נישט אזוי. זאגסט קום שוין אריבער, פארשטייען אלע אז ביסט משועמם, דו האסט נישט וואס צו טון, קיינער זוכט נישט, איינער זוכט אלע. דו זאלסט זאגן ס'איז נישטא היינט קיין צייט איך בין דא פארנומען, דריי חדשים איז נישטא קיין, נאר דריי חדשים ארום. אזוי וועט ארויסגיין מינוטן א נאמען אז דו ביסט א גרויסער דאקטער. און אזוי האט ער געפאלגט, האט געפאלגט ווער ס'האט געקלינגען, זאגט ס'איז נישטא ס'איז היינט פארנומען ביז איבערן קאפ נאר אין דריי חדשים ארום, איז פארנומען יעצט, ארויסגעקומען א נאמען, ממילא איז מען געקומען פון די גאנצע וועלט צו לויפן. מיט איינמאל האט דער רבי אליין געדארפט א דאקטאר, דער רבי אליינס האט האט אים געקלינגען, ס'איז נישטא קיין פלאץ דריי חדשים ארום, נאר דריי חדשים ארום, האט דער רבי אים געזאגט, אנטשולדיגט, געדענקסט ווער ס'האט דיר געגעבן די עצה, יא? דו געדענקסט ווער ס'האט דיר געזאגט די עצה? טוט די זעלבע זאך דא א אינגערמאן, ער האט נישט קיין פרנסה, ער שטייט און דאוונט צום אייבערשטן און זאגט תהילים, ער דאוונט לאנג, פותח את ידך, ער דאוונט נישט ער זאגט, ער בעט. איינמאל רבונו של עולם האט אים צוגעשטעלט א פרנסה, מען זעט שוין נישט דעם בחור, ער יאגט זיך שוין ביים דאווענען, ער טוט שוין די תפילין, טעפ-טעפ-טעפ-טעפ-טעפ, רבונו של עולם געדענק ווער ס'האט דיר געמאכט פארנומען, איך בין פארנומען, איך בין געווארן א פארנומענער, געדענק ווער ס'האט דיר געמאכט פארנומען. והיה כי תבוא אל הארץ, דער אלשיך הקדוש אלע זענען דא פארנומען אין דעם די עקידה די אלשיך הקדוש, והיה כי תבוא אל הארץ, די פרשת ביכורים איז געווען אריינווארצלען די אמונה, געדענק אז ס'איז נישט דיינע, איך האב דיר עס געגעבן במתנה, ממילא געדענק פונעם אייבערשטן. זאגט די עקידה, די עקידה אין שער צדיק ח', זאגט ער, שמונה ותשעים, זאגט ער אשר והיה כי תבוא אל הארץ ולקחת, נו? אשר תביא מארצך, אשר שם, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלקיך נותן לך. דו רעדסט זיך איין אשר תביא מארצך, זאלסט געדענקען אשר השם אלקיך נותן לך, דאס איז די גאנצע ענין פון ביכורים. דארפסט געדענקען ס'איז נישט דיינס ס'איז די אייבערשטער'ס. די אלשיך הקדוש פארליינען דעם לשון, מורא'דיגע לשון זאגט די אלשיך הקדוש, כי הקדוש ברוך הוא חפץ להיטיב, דער אייבערשטער וויל וואס מער גוטס טון פאר מענטשן, ואינו מבקש מאיתנו רק, וואס וויל ער פון אונז? איין זאך, רק שנחזיק לו יתברך טובה. זאל געדענקען ונכיר כי הוא אדון הכל והוא הטוב והמיטיב לנו תמיד. דער אייבערשטער וויל נאר דאס וויל ער פון אונז, אז שנחזיק לו יתברך טובה ונכיר זאל מען אנערקענען כי הוא אדון אדון הכל והוא הטוב והמיטיב לנו תמיד און נברך ונהלל לו יתברך, און צו אים בענטשן און דאנקען. זאגט דער אלשיך הקדוש אביסל א שארף לשון כדאי עס אויסצוהערן, והנה זאגט ער, כי יראה אדם את עצמו אזוי געשעהט א מענטש זעהט זיך בארץ זבת חלב ודבש. שמן ודשן תחת גפנו ותחת תאנתו ואין מחריד, בתים מלאים כל טוב אשר לא מילא וכרמים וזיתים אשר לא נטע חטה ושעורה לרוב מאוד. ער פילט זיך אזוי גרויס, אפשר שידיחני יצרו בשרירות ליבו לאמור כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, ער וועט זיך איינרעדן כוחי ועוצם ידי, יעצט הערט וואס ער זאגט, ובדרכו של הבורא יתברך שכאשר חס ושלום יחשב האדם כי קנינו אשר רכש בכוחו בא לו, יסיר השם מאיתו את כל הטובה וברכת שמים אשר נתן לו אלוקינו. השם ישמרינו, די אייבישטער זאל אפהיטן. בדרכו של הבורא יתברך, שכאשר חס ושלום יחשב האדם, ווען ער הייבט אן צו טראכטן, כי קנינו אשר רכש בכוחו בא לו, ס'איז זיין כח, יסיר השם מאיתו את כל הטובה וברכת שמים אשר נתן לו אלוקינו. לכן ציוונו הבורא יתברך מצות ביכורים, וואס איז די ביכורים? שיבוא האדם אחת בשנה איינמאל א יאר אל בית אלוקינו. כשיהיה פרי ביכורי מעשיו בטנא שבידו, ער האלט דא די ביכורים. ויניחהו לפני השם יתברך, ויאמר לו הרי שלך לפניך, כל זאת ממך הוא, ס'איז דיינס, ואתה הוא שהבאת עלי את כל היבול הטוב, אז יתן לו השם יתברך הכל במתנה גמורה אחר שאינו כפוי טובה. וזהו טעמא רבה למצוות ביכורים זאגט דער אלשיך, דאס איז די טעם פון מצוות ביכורים, להעלות בזכרוננו שכל מה שמצוי בידינו מקנינו לעולם הכל מאת השם בא לנו. פארשטייט די טעם פון מצוות ביכורים איז בזמן הזה אויכעט אפילו ס'איז נישטא קיין בית המקדש, להעלות בזכרוננו אלץ איז נאר פונעם אייבערשטן דאס גארנישט. ער ברענגט דארטן א משל צו צו דעם אז א מלך האט געהאט א אריס וואס האט געארבעט אריינגעארבעט אין פעלד געארבעט, ס'איז געקומען די ערשטע תאנה שביכר האט ער געזאגט ער וויל עס נישט נוצן די ערשטע זאך ברענגט ער פארן מלך ס'איז דיינס איך האב נישט געוואלט טועם זיין אפילו ביז איך ברענג נישט פאר דיר ס'איז אלץ דיינס, זאגט דער מלך אזוי פירסט זיך ביסט א מענטש? ס'בלייבט ביי דיר ביתר שאת וביתר עוז נאך מער וואקסן. דאס איז ביכורים. ווען דער מענטש שרייט ס'איז נישט איך, ס'איז דיינס אלץ! דאס איז בנוהג, דאס איז דער דער מצות עשה דאורייתא אריינלייגן אין קאפ ס'איז גארנישט מיינס ס'איז אלץ דיינס! דעמאלט זאגט דער אייבערשטער זאל בלייבן ביי דיר, דו האלטסט עס גוט. חלילה וחלילה, ווען דער מענטש רעדט זיך איין, האט איר געהערט דעם לשון? ר' משה פיינשטיין האט געטייטשט מיט דעם א אינטערעסאנטע טייטש, די וואך שטייט, ארור האיש אשר יעשה פסל למסכה, מעשה ידי חרש ושם וסתר וענו כל העם אמן. איר ווייסט דער רש"י זאגט א דרשת חז"ל ידוע הפכו לוויים פניהם כלפי הר גריזים, אלע ארורים האבן זיי געזאגט פריערט א ברוך. וואס טייטש אז וואס האט מען געזאגט פריערט פארן ארור וואס האט מען געזאגט? ברוך האיש אשר לא יעשה פסל למסכה מעשה ידי חרש ושם בסתר. ברוך האיש אשר לא יעשה פסל למסכה מעשה ידי חרש ושם בסתר. פרעגט ר' משה פיינשטיין, ברוך האיש קומט אים א ברכה, וואס איז ווייל ער האט נישט געדינט קיין עבודה זרה קומט אים א ברכה? דו פארשטייסט אזא זאך שלא יעשה פסל ווייל ער דינט נישט קיין עבודה זרה דארטן ושם בסתר דארטן עבודה זרה וועגן דעם קומט אים א ברכה? זאגט ער ניין ניין דו פארשטייסט נישט, דער מענטש הייבט אן צו ארבעטן, פרנסה, ווי איז לא עלינו ולא עליכם, דער מענטש הייבט זיך אן צו איינרעדן אז ער האט, איך האב אין מיין ארבעט, אין מיין ביזנעס, מיט מיין מ. יעדער איינער מיט זיינס, און ביי עבודת הקודש דארף מען נאך אכטונג געבן, מיינע כשרונות מיט מיינע מעשות, ער גלייבט נישט אז אלץ די אייבערשטער. דער מענטש, זאגט ער, קיין מנוחה האט ער נישט, ער איז מלא רוגז וקנאה, און ער האט דאך נאר מורא מען זאל אים נישט צונעמען, באהאלט ער די סודות פון די מקצוע זיינע, באהאלט ער בסתר. זאגט ער, דער מענטש ביי אים איז די ביזנעס, די ארבעט א פסל למסכה, ס'איז זיין עבודה זרה. ושם בסתר, ער דארף די גאנצע צייט באהאלטן זיין בסוד, ווייל איינער זאל עס נישט צוכאפן, קיינער זאל נישט, דאס אלץ ווייל ער האט זיך איינגערעדט אז ער מאכט. ברוך האיש אשר לא יעשה פסל למסכה, ער רעדט זיך נישט איין די ארבעט, ער טוט די ארבעט ווייל דער אייבערשטער האט געטון די ארבעט, ער מאכט עס מיט די הענט אבער ער מאכט נישט אין דעם קיין עבודה זרה, און ממילא איז ער נישט שם בסתר, דארף ער נישט באהאלטן אזוי, ער דארף זיך נישט באהאלטן, ער האט מורא נאר מ'זאל אים נישט צונעמען, ער באהאלט דאס, ער באהאלט דאס, ברוך האיש אשר לא יעשה פסל למסכה. רבותי, מען דארף עס אסאך מסביר זיין, ס'איז נישטא קיין גרעסערע ברוך פון דער מענטש ער לעבט רואיג, א רואיג לעבן, דארף זיך נישט באהאלטן, דו ווייסט ער טוט השתדלות, אלץ גיט דער אייבערשטער, און ס'איז נישטא קיין גרעסערע ארור נעבעך פון דעם משועבד צו זיך, וואס האט געמאכט פון דעם א פסל למסכה, דארף זיך נאר באהאלטן פאר מענטשן, האט נאר מורא פאר מענטשן, לא עלינו ולא עליכם. נישטא קיין גרעסערע ברוך פון דעם וואס ער לעבט מיט דעם אמונה. ווי האט געזאגט רב שיעלע בעלזער, רב שיעלע בעלזער זאגט אז ס'שטייט די וואך ביי די תוכחה, והיו חייך תלואים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך, זאגט רב שיעלע בעלזער אזוי, למעשה, והיו חייך, חייך הייסט די טשעקן, די לעבן, די פרנסה, תלואים לך מנגד, ס'איז שוין געשריבן ראש השנה. ווי זאגט מען, אלע טשעקן שוין אפגעחתמעט ראש השנה. נאר פארוואס ופחדת לילה ויומם, וואס דרייט זיך זיך ארום אזוי צוחישט און צומישט צוציטערט, ווייל ולא תאמין בחייך, ווייל דו האסט נישט קיין אמונה. ווען דו האסט אמונה וואס זאלסטו חושש זיין? דארפסט מאכן השתדלות, רואיג, אבער די טשעק איז נישט אנגעשריבן ראש השנה. ואוי חייך זאגט ער, למעשה תלויים לך מנגד. למעשה איז דאס שוין אפגעשריבן פון ראש השנה. ופחדת לילה ויומם פארוואס דרייט ער זיך ארום מיט א פחד לילה ויומם ווייל בלא תעמוד חייך האט נישט קיין אמונה. און פשוט די פרשה פון ביכורים זיך מרבה זיין די אמונה, שלא יעשה פסלי מסכה, מאך נישט קיין פסלי מסכה פון דיין ארבעט. נאר זאלסט פארשטיין וויאזוי זאגט די אלשיך הקדוש אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, אז ס'איז אלץ פונעם אייבערשטן, דאס איז די להראות שאיני כפוי טובה. איר ווייסט די ראשונים זאגן די וואך וועלן מיר מסיים זיין ארמי אובד אבי, רשי זאגט דאך וואס אלע ווייסן, יא? אז לבן הארמי האט געוואלט מאבד און די ראשונים די אבן עזרא און די ספורנו טייטשן אביסל אנדערש, ארמי אובד אבי, אבי מיינט יעקב אבינו, כאילו עס וואלט געשטאנען אבינו, ארמי אובד אבי ווען יעקב אבינו האט געוואוינט אין ארם, אובד איז ער דעמאלטס געווען א עני מנכסים, כמו גר בארץ נכסים, כמו גר בארץ נכריה. ארמי אובד אבי, ווען יעקב אבינו, אבי, איז געווען אין ארם, איז ער געווען אובד, האט זיך געדרייט ליידיג, א עני מנכסים, און שפעטער וירד מצרימה איז ער ווייטער געווען ויגר שם מתי מעט. וואס איז די כוונה דא? מען קומט דאנקען דעם אייבערשטן אז די פירות, דאס האב איך נישט געירש'ט פון מיין טאטן, ווייל זיי זענען געווען ארעמע, דאס האסטו מיר געגעבן, אויף דעם דאנק איך דיר, דו האסט עס מיר געגעבן יעצט. וואס איז דא די געדאנק? זאגט דער רבינו בחיי, דו ווייסט די געדאנק איז, איך ליין אייך פאר א לשון פון רבינו בחיי, ראשונים כמלאכים, שיתחייב האדם לתת אל לבו בזמן מעלתו ושלוותו, ווען א מענטש איז אין זמן מעלה, אין זמן שלווה, זאל ער געדענקען זמן הירידה והשפלות שהיה לו. א מענטש איז מחויב צו געדענקען די שווערע זמנים און די זיסע זמנים. שיתחייב האדם לתת אל לבו בזמן מעלתו ושלוותו, ווען ער איז גרויס, געדענקען זמן הירידה והשפלות שהיה לו די שווערע זמנים וואס ער האט געהאט. דערפאר הייבט מען אן ארמי אובד אבי, מתחיל בגנות, ווייל די וועלט זאגט דאך א ווערטל, אז ס'איז געווען עפעס א צובלוטיגטער ארעמאן, ער איז אריבערגעגאנגען לעבן א בודקעלע פון לאטא, פון מפעל הפיס, וואס מאכט הגרלות, דער מוכר האט געזען אז ער איז א צובלוטיגטער ארעמאן, האט אים מציע געווען אפשר ווילסטו קויפן א א טיקעט, קראצן א לאטא. זאגט ער ביסט נארמאל, איך האב געלט, ווען איך האב געלט קויף איך עס אויף אביסל ברויט מיט לעבן, איך גיי קויפן א לאטא? מוכר האט אים געזאגט, האט מען רחמנות געהאט אויף אים, דאך הער זיך איין, דו ווייסט וואס, איך וועל דיר בארגן די געלט, די געלט פארן טיקעט, פאר די כרטיס וועל איך דיר בארגן, און טאמער ס'געווינט וועל איך צוריק נעמען די געלט, אקעי. שוין, דו בארגסט, אויב ס'וועט געווינען וועסטו צוריק נעמען, פארוואס נישט? דער מוכר האט אים אויסגעבארגט די געלט, דער מוכר האט געזען אינמיטן נאכט אז ס'האט מצליח געווען, אז ער האט זוכה געווען די הגרלה, איז אים געלאפן זאגן א בשורה טובה, דארטן ווייט א בונקער געוואוינט דארטן, איך ווייס, פארריקט, קוים אנגעקומען דארטן, איז געווען שפעט ביינאכט, און ער קלאפט אים אין טיר דארטן, יא, א אלטע בונקער, א פארשווארצעוועטע בונקער, א צובלוטיגטער מאן, ער קלאפט אים אין טיר, ער האט נישט געעפנט, ביז ער האט געעפנט, ער איז צוגעגאנגען, טא ווער איז דארטן? ס'איז דא בשורות טובות, האסט זוכה געווען די לאטא, גיב שנעל בשורות טובות. האט ער געגעבן א מאך אויף די טיר מיט אזא אויף א האלבן שפאלט, האט ער געזאגט דו מחוצף דו, מילא קיינער ווייסט נישט, אבער דו ווייסט איך האב זוכה געווען א לאטא, און אזא זייגער קומט מען צו אזא גרויסן גביר? דו שעמסט זיך נישט? פארשטייסט אויף א מינוט איז ער געווארן א גביר, פאר א מינוט איז ער נאך געווען א ארעמאן, אויף איין מינוט איז ער געווארן א גביר, געווען די נאז איז אים ארויף. מיינט צו זאגן, דאס זאגט דער רבינו בחיי, אז דער חיוב איז, שיתחייב האדם לתת אל לבו בזמן מעלתו ושלוותו, ווען ער איז גרויס זאל ער געדענקען זמן הירידה והשפלות שהיה לו, געדענקען די שווערע צייטן, געדענקען אויף וואס צו דאנקען, ארמי אובד אבי, געדענקען אויף וואס צו דאנקען, זאלן אלע דאנקען, זאל זוכה זיין צו אחרית שנה טובה מיט א כתיבה וחתימה טובה, און ווי אזוי איז ארויסגעגאנגען א בת קול, רשי זאגט איז ארויסגעגאנגען א בת קול, הבאת ביכורים היום. תשנה לשנה הבאה. האסט אפגעדאנקט? תשנה, אנדערע טייטשן ווען וידבר משה טייטשט ער תשנה די אנדערע יאר דאפלט. די אנדערע יאר, אז דו דאנקסט גייסטו קריגן דאפלט אויף די אנדערע יאר, תשנה לשנה הבאה.